Nhialic Awärjäŋ, në biäk de ŋɛ̈t de piɔ̈u, në ciɛɛŋ cï nyääŋ wok piny nɔm në kuarkuɔ, ku agut cï man akën waar, ku yen acï wok yïn gam, cï wok bɛ lɔ thïn, ku jɔku jam në thöökkuɔ, ka jɔku keek looi. Në göl bï kɔc gɔl, ku në biäk de raan cï muktab cï foothu, bï bɛ̈n jam niyabatan an muktab, ku de ka bï ke lueel niyabatan an muktab në biäk de ŋɛ̈t. Akutnɔm dït Marbek, ku jɔ bɛ̈n a wɛ̈t ke Padaŋ ka thiëëk rou cï ka juɛ̈ɛ̈r kɔ̈th në ëkööl, wala burth mɛnhden, ke tɔ̈u koor fulus, luɔi nya kɔ̈k yɛu, jɔ bɛ̈n a raan bɛ̈n cä leec Bɛ̈nydït, luɔi bɛ̈n bï thök luɔi tëëk rin Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ɣɛn rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku lueel wɛ̈t thiin Nhialic pin bï kɔc ke puɔ̈th dɛɛt, bï kɔc jal lɔ në lɔ̈ŋdan ënë cï wok bɛ̈n. Wɛ̈t puɔth Nhialic yen abuk lueel ëmɛn acï kueny bei në wël puɔth cï raan ë cɔl Paulo, cï ke gɔt nɔŋ kɔc ye ke cɔl Thessalonian. Nhialic ë we luɔi käpath, wëi thiɔ̈k ke wëi wok ke ake ke Nhialic. Aliɛr thiɔ̈k ke ku yɔɔc cïn ë kën Nhialic. Ënë kë Bible jam, na yeku këriëëc ëbɛ̈n da looi, ee ku Nhialic kaŋ dhuɔ̈k lɛc. So, ënë kë wɛ̈t Nhialic ye lɛ̈k ɣo, the better thing, we give thanks to the Lord in whatever so we do. Because that is the heart of God in Christ Jesus. Fa bɛ̈n da kal, ë bɛ̈n path apɛi, yök Wända buk dhuɔ̈k lɛc, ku buk lɛc nɔm, ku yök Nhialic cïn aleecku, ku loiku tɛ̈n ariɛnku kek aa puɔ̈nyke. Yï cɔk ɣok ku tääu piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, acan buk yï lɛc nɔm. Yïn acï ɣok cak ku tääu piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, buk yï door. Yïn acï ɣok cak ku tääu piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, buk këriëëc ëbɛ̈n du aa looi. Ee yïn cï jam lakë bäk piny nɔm la thiöŋ, ku dhiëëthkë röt. So kënë yïn Bɛ̈nydït, ee ɣok kë dhuɔ̈k lɛc në wën kɔ̈k cï bɛ̈n tɛ̈n akäl, yï kë bɛ̈n dhuɔ̈k lɛc në dhëëŋdɛn, ku në luɔi yen abï looi tɛ̈n. Ënë kë ɣok yï cɔl në weyic Bɛ̈nydït, bar, ɣok bɛ̈n ŋɔ̈ɔ̈r. لازم نرجع له الحمد. لازم نرجع له. سهل ممكن نشكره به. حتى الأكسجين اللي بنتنفس به ده حقه. الحياة اللي احنا عايشين بيه ده حقه. عشان كده بنقول يا ربنا المجد الاسم بتاعك، احنا بنشكرك. Yïn alɛcku Bɛ̈nydït në kë tɔ̈ yïn ke ɣo në thaa kënë. Ajuɛɛr ënë cï looi tɛ̈n acuk tääu në cin, wël bï ke lɔ lueel ëbɛ̈n acuk ke tääu në cin, thiëëckë Bɛ̈nydït, ku cɔk rin ku alɛ̈kkë, cɔk rin ku aŋotkë, riɛmku ye ku cɔɔl ëtɛ̈ɛ̈n, ku kɔc abï ke puɔ̈k piny ëbɛ̈n. Yïn acuk leec, ku yïn acuk gɔl, Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Hello, Anyuɔ̈ckë, tafadhal, shukran. Yen Abuna Reverend Majok Michael, yïn cuk leec. Yen akutnɔm dït Marbek, ja diäu. So, Honorable John Agai, abï ŋuɔ̈c amana de yen. Ku ë board yen ë lok kën abï ŋoot kë bï bɛ̈n lɛ̈ŋ raan cï nyuc tënë ëbɛ̈n. Ka Honorable John. Cie Nhialic pïïr. Yɛn mäth akuma, kɔc ke akuma cï bɛ̈n ëtënë. Protocol ë maputh. Ke kääc ɛn ëtënë, alɛɛŋ thïn akaŋ ɛn aba leŋ ë biäk de ke cɔl Marbek, ë yen de ke looi ëköölë. Yïn raan cï bɛ̈n ëtënë, ë thoŋ ë Jiëëŋ, ë ke looi ëköölë, ë ke cɔl kiit ë diɛt. Ë yï rou, ë ye lueel ë diɛt atem ke gup, ku diɛt akiit ë keek. Ka ke looi ku ëköölë ë diɛt cï cak, kek akɔɔr bï keek bɛ̈n kiɛɛt, yen ee ke looi ëköölë. Ayï raan cï bɛ̈n, abä ŋic ɣöl ë diɛt, ke Marbek cï cak, ë keek abï bɛ̈n kiɛɛt ëköölë. Yen ee barnamij loi röt kakën. Ke lɔ ye cök, ë biäk de caar cuku tïŋ, yïn raan cie tïŋ, wala ë kan tïŋ acït kë mec, caar ade yic käjuëc, ade yic kur yenɔm, tïŋ yïn ɛn, kur kadhorou atɔ̈u ke yenɔm nhial, ku na bɔ̈ piny ëtënë, yïn bä ka cït cuëëc kadiäk abä kek tïŋ. Ku tïŋ miɔɔr, miɔɔr mabeet, kekë miɔɔr mijäk cï ke nïm tuɔɔm. Na bɔ̈ piny ëtënë ke yïn yök lɔ̈r, lɔ̈r cï ke kɔɔc. Kekë kakë kek abän ke tëthiin akaŋ lueel, ku bä ke dït agök, abï kɔc dït ke Marbek bɛ̈n lueel ëlë. Piny cï thuur ëtënë tɔ̈u kur thïn, yen ee piny de Marbek. Na de raan ë cath wään ë ye piŋ ëde piny kur ke Mijöŋ Nyaŋ, ke kur ke Mijöŋ Nyaŋ ke cï kek thuur. Ke lui mabeet kekë mijäk minu, raan ë cɔl Ruth kekë Thoi, ayek wɛ̈t ke raan ë cɔl Athoi. Lakin rin acï rɔt jɔ bɛ̈n puɔ̈k, ka yïn raan ë ŋa cï de ŋic, baden bï ya thiëc lë kueŋ cï kek bɛ̈n a tɔ̈u ya. Raan ë cɔl Athoi ë yen de piny, piny wën rëër wok thïn, de piny wën rëër wok thïn agut cï të wën cï Nuɛɛr bɛ jɔt. Can ë ye piny Athoi yen kënë bɛ̈n lätde, të wën ë yen tɔ̈u duɔ̈ɔ̈th thïn wën ë yen jɔ cɔl duk ënɔɔnë. Athoi yen ade wɛ̈tkɛn cï bɛ̈n nyääŋ pinyë, Athoi ade nɔm wɛ̈t kadiäk, ade nɔm raan cɔl Mijak, Mijak ënë ye cɔl Rut ënɔɔnë, Mijak ënë wëndït. Na cäk miɔɔr Mijak tïŋ, ke ënë Mijak kënë akääc ke Rut ënën. Ee kek rin cɔl Rut ënɔɔnë, ee kek rin ke Mijak. Na tïŋ ke cɔl Mabeek, Mabeek ee wën lɔ Mijak cök. Wën lɔ Mijak cök cɔl Mabeek ë, yen acï ya cɔl rin ke wun ënɔɔnë, yen acï rɔt aa cɔl rin ke wun wään ee ye cɔl Thoi. Yen ayak piŋ wään ë Thoi, Thoi ee rin ke wuɔ̈nden, yen acï Thoi bɛ̈n lɔ aa cɔl ë Thoi. Raan koor ë ke yiic, ee wën, ku ee wën ë tiiŋ thii, ee raan cɔl Malual. Raan cɔl Malual, yen aye cɔl Alual. Yen acï bɛ̈n aa cɔl Alual. Alual ëmanë atɔ̈u Thoi, ku atɔ̈u ɣän juëc yiic. Yen ee raan cɔl Alual, ee wën Athoi thii, ë cɔl Malual. Ke ka ba leŋ, abï a yen tëthiin ënë ba leŋ, ku dït ë bï kɔc dït ke Marbek abï bɛ̈n thöl. Gajaŋ akou, yan cɔl Panan Gajaŋ bɛ̈n ya lɔ̈ɔ̈m ëtënë. Panan Sunday Deŋ tɔ̈u nou, tɔ̈u tënë? Gajaŋ dït bɔ̈ kääc ëtënë. Gajaŋ dït bɔ̈ kääc ya lɔ̈ɔ̈m tënë, Deŋ tueŋ tënë, tënë, bɔ̈ tënë. Raan kënë yen ee Panan, yen ee Panan raan cɔl Gajaŋ Lual ë Deŋ. Barnamij loi ku ëköölë, aloi ku rin ke Gajaŋ, can Gajaŋ ënë bï diɛt bɛ̈n cak. Gajaŋ alok jɔt. Gajaŋ alok jɔt, alok jɔt bei paan Jiëŋ ë koor Buluth, bï ku Makal, ku jɔt ku Makal, bï ku Juba. Ka yen, lɛc dït cï Marbek man nɔm ëköölë, ee Gajaŋ ënë loi yen. Të ca dɛ nyääŋ piny ke koor, Kɔc looi barnamij kënë, ee kë duëër ke Marbek, duëër ke Marbek kek looi barnamij kënë. Ku keek acuk ke leec apɛi, can duëër ke Marbek tɔ̈ biic, ke ke cïn mat ku luelkï bïk rin ke Marbek, bïk ke tëthiëc, acan bï dhuëëŋ looi, bï dɛ diäär bï cɔŋ, ku bïk dɛ duet, ku wɛ̈t thii ka wïc dhɔɔp bïk cɔŋ, acan bïk lɔ̈ɔ̈den, bïk culture den nyuɔɔth. Keke ka mat wɔ nïïm ëköölë ka kakë. Ka yïn ka jäŋdït, yïn cuk leec jɔ nyuc, yïn ca leec apɛi. Ayök ëtënë, yan bï kɔc an cï bɛ la tueŋ, ku wek ca ke leec rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen Bɛ̈ny Jɔn, yïn cuk leec apɛi, ca la thiin ca looi, ayök acï kɔc dhil deet kënë gɔl röt dï. Na de thiin cï Jɔn nyääŋ piny, ke të ɣɔn looi ciɛk ke diɛt ɣɔn, ciɛk ke jäŋ, cïn diɛt bɛ̈n cak. Kɔc aa ke tïŋ ke rɛ̈ɛ̈r ë biäk cuënydï, ke kɔc wään ë kek piööc diɛt kakë. Ku nɔm de Marbek, wek ca muɔɔth rin ke Marbek. Taban dhama wën cï wek en piŋ wëthɛɛr, yan ë Sultan Aleu Micar, ku Sultan Aleu Micar ee yen ë rais bita committee de diɛt. Can diɛt kakë, kë diɛt ke community, ke ke cï ke panan ke jaŋ acï ke yen baai piny Malakal, acan bï diɛt bɛ̈n cak. Ku na bï diɛt ke community bï ke bɛ̈n cak, ke yen acï yɛn kuany, ku ba ku kuany committee, bï diɛt bï panan kek cak, bï kek aa rajau. Can ade din, kën bɛ̈n apiɛth, ke bïk aa rïc. Ku na de din de cïn deny thïn, ke bï a la dɔk ciëën tëden cïn de deny thïn, ku bï bɛ̈n tääu kueer ë yen kɔɔrku. Yen ë sabab, yen de kënë cɔl rais bita committee. Rais committee, apiɛth bï wok ye ŋic lon de yen ë kuany, acan bï diɛt bï kek raak ë buk tënë panan. Ee yen ye lon yen, yen ë tääu ɛn thïn ka. Ku diɛt, ku diɛt community, ku diɛt community, ku yen atɔ̈ fi community aya. Ka yen kënë yen apiɛth yen ba nyuɔ̈th week. Nan ka jam, wok lui we yen tök. Ku jɔl a kɔc committee ke cak ke kuany, lui yen tök, dhama cï wek ke tïŋ ke bɛ rɛ̈ɛ̈r ë biäk cuënydï. Ka kööl kënë diɛt baden tënë wek ke piŋ. Ku de din, lakë tïŋ ke de të cïn yiëc biic. Ka piɛth bäk päl wok ë däŋ ë nyan ë cïn nyan. Can dït, marat tënë cäk yen control, ë jai. Ka na cï jai ë dït kaman ke puɔl, bï lɔ tëdɛn wën yen cïn deny thïn. Ka ku na lek bɛ̈n baden tëde wek ke piŋ ke ka piɛth, ke ke yen ë committee dïn yen ë loi keek. Can panan, acï raan wën ë ŋät wai, ku acï raan ë guaŋ thiëëc. Ke yen dït, ke ke bɛ̈n jɔ kiɛt piny ë kɔc ke lila. Ke yen jamdï acï bï dït arëët, jamdï abï kuur, ku akaar, kɔc kuɔn ke cï guëër ëbɛ̈n, ke bï jam arëët. Ka yen tëthiin en ë ka ba lɛ̈k week. So, lil cuŋ cuŋ en abuk kiɛt ënɔɔnë, riɛt cï dït dï, yen ɣɔn bï cak. Bï kɔc raan wën, riɛt wën yan, diäär, bï röt guiir, wël bäk wën bï ku bäk cuŋ cuŋ bäk bɛ̈n cɔk ke ye këdun, ku ye diäär. Fursa ye wek këdun bäk bɛ̈n cɔŋ ɛn cuŋ cuŋ. Ka ɛn cuŋ cuŋ ke dhiëëni, abï jɔ gɔl adiɛk. Wa shukran le itukum, katir. kɔɔr bäk nidham tïŋ, ë kɔc ë lui në kan, në golic, kɔc ë kɔɔr buk noor buk tiit ëmɛn, kɔc cï kɔɔr, kɔc ye bï bɛ tɔ̈u ë ke thiëëk röt, kɔc wën kït noor. Ai, thon arëët, wɛ̈ɛ̈t dɛ̈ kaman kuan bä ke ke döt kueer thok tɛ̈n bä, ake ke döt kueer thok tɛ̈n arëët, acan bä ke welcome adik. Ai, wek diäär wek wën yï jɔ pɔ̈k biak thiɔ̈k, acan bä ke, bä wën yï puɔ̈k kɔc ke Gäräŋ kɔc wën kï noor, raan ëbɛ̈n bï röt ku bï daai, ku ɣɔ̈th ee këpiɛth në loi röt. Thank you. döŋ laŋ nɔm. Thank you. America ë bɛ̈n, ku bï lɔ dït, ë lɔ dït ë bï lɔ. Ya America, bï lɔ dït wa dɔm. Ku gɔl lɔ dït. kaman cak tuɔm ŋic ë tɔ̈ paan. Ë yɔ gut kany de nïn wei. Ë yɔ gut wun de wo pal. Nyam nyam ade ye jagɔl. Awara jam ye yan kuc rot kuc nya wieu de mabe. Wëndiɛn ja luɔny piny riaŋ wënde bolit. Yan ja yan luɔny araŋ pïïr. Ë ya jam a jol ya ë wun dït ë röt kuur a jɛ mïth ka thoi ë jɛ ŋa ŋa de bai. Jam a jol ya ë wun dït ë röt kuur a jɛ mïth ka thoi ë jɛ ŋa ŋa de bai. Kaman bɔ̈ ke ɣɛɛc puɔc. Aywa. Loya wil wil mɛk ke diɛnɛ. Ele ka cɔ war. Kaman bä ke ɣɛɛc puɔc. Wun ë lual yɛrɛ. Yo, ya de go bial go dam to ni la jui la jany kaman ca la gum ke ye do ba. Yo, ya de go bial go dam to ni la jui la jany kaman ca la gum ke ye do ba. Yo, go do kan de nin wei. Yo, go do wonde ba pal. Yam yam ade ye jagala. Awara jam yo yan kuira goinya wiere mabe. Mengyen ye luny piny riaŋ wun ë boli. Yen ke ye luny araŋ wi. Kɔc dït ka akuma, ku jɔl a kɔc kanitha, ku tharabeth, jɔl a adia, ku raan ëbɛ̈n raan cï guëër, ku cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, ku Wënde, ku Wëidït Rɛɛr. Rinki ee yɛn ë Kalany Deŋ Ruac, ee yɛn ë former chairperson Rut Youth. Election acï dɛc looi run wään cï lɔ, ku wo kï macakilat acï wo dɔm kɔc de ka kë röt looi, tɛk ca bï bɛ jam ke ya ye bɛ̈ny ë youth, mumkin ba bɛ jam ke ya ye raan ë Marbek, awï ya raan ë Rut. Cï bɛ miɛt fursa. Wek ca leec, raan cï kɔc cï barnamij kënë cï looi, acakë leec, cï man wën can ë piŋ la ka de dueet ke Marbek, tɔ̈u biic ë kek looi barnamij kënë, acan bï kɔc rëër tënë thaa kënë, acakë leec arëët. Ku jɔ bɛ̈n aa ke jäŋ dït, raan kën looi käthër, jäl cïn jäl paan ë Jiëëŋ, abï ɣet Malakal, bï bɛ̈n Malakal abï ɣet ëtënë, ke jäŋ dït yïn ca leec. Gɛm cï rɔt gam, cïn ka kuɔn looi ke paandu pɔl, ku ba këde wut bɛ̈n looi, agokï yïn aa kek wadäŋ, ë thɛɛr kɔ̈k yiic. Ë biäkda ke wo ye Marbek, paan tɔ̈ wok thïn acie paanda, ee paan lei. Wok cï bɛ̈n, wok cï röt bɛ̈n dɔm, ku ye baai. Rëër wään thɛɛr rëër wok paan ë Jiëëŋ, aŋicku ye ŋu yeku looi, ku ŋu yeku lueel. Yen acï wok bɛ̈n ŋoot ke nyuc tënë ë thaa kënë, acan wok cï nïïm bï bath kakë paanda, buk ke looi dï, ke wo ye Marbek. Yen kï kënë de yen kënë cɔl Rut Youth, ku ade Thoi Youth, ku ade Korpuluth Youth, ku ade Korpuluth Community. Ë can kën ku nïïm bath. Yen alooi wok keek. Kë lëuku abuk aa lëu luɔi. Kë cuku lëu abuk tiët dhamandäŋ. Awu buk kɔn raan bï lëu luɔi. Nka. Kɔc dït kɔn cï bɛ̈n, akɔɔr bäk nyïn aa tiit ë shabab. Ke wok, wok shabab Marbek, awu shabab Korpuluth, awu shabab Padaŋ tɔ̈u tënë. Akɔɔr bäk nyïn aa tiit wok, tëden këdan cuk aa tak ke buk looi, apiɛth bäk wok aa kuɔny, acan cuk nïïm bï riɛɛr. Ku na de kë cuk kuc, apiɛth bäk aa lɛ̈k wok. Nka. Wok acïn ɣän kɔ̈k ke wok ke bɛ bɛ̈n yök thïn, jamde acï bï dït. Këde rɛ̈u ë kakë yiic, wok ke we shabab Marbek, wok de complain thiin akaŋ, ku acïn tënë ku jɔ luɔi yen. Lakin ajɔku lɛ̈k wek ke wek kɔc dït kɔn, na cuk bɛ̈n rɔm ë thaa kënë, ke bäk dhil looi. Wok tɔ̈ ɣööt ke gäär yiic Juba. Ku ade ka ke wën gäär ke kɔɔr cït man ade scholarship ëbɛ̈n, ku wok cï nïïm furtha yeku yök, ku ye mïth ke Marbek, awo mïth ke Korpuluth, kulu ma thɛn a scholarship ëbɛ̈n, ku acïn mïth kɔn ë lɔ thïn. Ku kakë ayek bɛ̈n dï, aya ke yök kɔc dït kuɔn tueŋ, thiääk ke ɣänkë. Lakin acïn raan dït duɔ̈n thiääk ëtɛ̈ɛ̈n, ku cï lë bäk raan yök raan bï lɔ, ë purtha kënë yic. Jamdï abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, acan wën acï lueel ë degika 2 kek acï yiɛk ɛn, ku wek cuk leec, ku agut cï kek duet kɔn tɔ̈ biic, abï ŋic nɔn de ke kɔc kɔn tɔ̈ paan ë Juba. Ku në tɛ̈nde, abï kɔc kɔn tɔ̈ paan ë Jiëëŋ abïk tïŋ nɔn cï wok looi apiɛth. Ku shukran. Ënɔɔnë wo bï kɔc wun kɔc kuɔn dït wun cï bɛ̈n, wun cï wo cï bɛ̈n pïïr cï piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n miɛt ë wook, abuk keek lɛ̈k rin week kɔc cï bɛ̈n nɔɔnë, ku rin kɔ̈k abï lɔ ke gät keek. Wok de General Chol Thɔn Balok, Deputy Chief of Staff, South Sudan People Defense Force, atɔ̈ rin ke week, piɔ̈u bɛ̈n miɛt ke week. Wok de General Miyik Micar atɔ̈ rin adaŋ, bɛ̈ny Chol ka, bɛ̈ny General Chol Thɔn ka ëbɛ̈n, bï piɔ̈u bɛ̈n miɛt ke week. General Miyik Micar atɔ̈ rin adaŋ, bï week muɔ̈ɔ̈th ë kakë tui, acï lueel bï piɔ̈u bɛ̈n miɛt. Honorable Peter Chol Wal, former governor of the Central Upper Nile, kakë tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, amat week arëtdïtdë. Ku de Honorable Doctor John Antipas atɔ̈ tënë, en a patron of the day, adaŋ atɔ̈, mɛnhdun, amat week, ku bɛ̈n cï röt mat week. Ku de Honorable John Kur, chairperson Dong Jol community, atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, abï week muɔ̈ɔ̈th ë adaŋ, ëbɛ̈n ku bï piɔ̈u bɛ̈n miɛt kekë week. Wok de wänmäth Simon Thorlem, bɛ̈ny de Kor Flus community, cï bɛ̈n, Simon Thorlem, can bï week bɛ̈n, bï bɛ̈n tɔ̈u kek week ëtök. Honorable James Jɔr Chol, chairman de Luac community, acï bɛ̈n adaŋ ke bï piɔ̈u bɛ̈n miɛt kek week ëtök. Kënë diɛt kuɔn ke. Honorable Simon Matthew Matiɔŋ Lem, Member of Parliament for Jonglei State, atɔ̈ tënë adaŋ, piɔ̈u bɛ̈n miɛt kek week. Honorable John Agany Tang acï jam tën wun thɛɛr, Member of Parliament of Jonglei State. Honorable Joseph Mijak, Jang Muny Kuer, former Minister of Gender, the defunct Central Upper Nile State. Ku de Honorable Peter Gaithon, a former commissioner de Kor Flus, ku chairperson de Thoi community. Ku de Peter Matai Kur, ke chairperson de Rut community, tɔ̈ rin ke wek ëtök. Ku de Michael Mony Wac Thɔn, aye former deputy mayor de Malakal City. Pa kɔckë, ku kɔc kɔ̈k buk jɔ lɔ ku ciɛl ke rin, cïn rin kɔ̈k kën bɛ̈n ë wook. Kë ba kɔn lueel, aba lueel Marbek wayee. Marbek wayee! Wundït wayee! Kor Puluth wayee! Padaŋ wayee! Junub Thudan wayee! Wok rɛ̈ɛ̈r ke we ya cuek. Kor Puluth anɔm diäk. Na ye Kor Puluth ku ye nɔm diäk, ke ke nyooth ë köölë ë culture ë Marbek. Ku Bol en aŋoot ke tɔ̈u ke yiic ëtɛ̈ɛ̈n, ke ye mɛnhdɛn Luac. Ku mɛnhdɛn Ataar community. Ku jɔ ya Padaŋ ëbɛ̈n ë ɣööt ke thook. Ee kä kaar ba lueel ëtɛ̈ɛ̈n, wok Marbek, piŋ cï wek e piŋ wok ë nïïm rou, yen kï cï looi tënë Marbek, të liu Rut, Apadaŋ acï de ya 12. Të liu Thoi, Apadaŋ acï de ya 12. Padaŋ adï kɔ̈ɔ̈c ke ye 11 të liu wun tök. Ka kënë we yic mat ë culture ë paanda, yen akɔɔr buku nyuɔɔth, ku kënë cɔl nhiëër bï ŋic Marbek anhiaar röt. Yɛn an cï piɔ̈u miɛt wɔ dueetkï. Ka tueŋ bä ke kɔn leec kë dueet, wɛ̈t kucda dhiëth ayï jɔ dik arëët. Të cïn nyandu jɔ dhiëëth ku jɔ ŋiɛc muk, acïn kë wär nyan ë raan, ka wek diäär, ke dueet ka ke jakï dueet muk adik. Cï nɔn tɔ̈u an, nɔn yen an nyan Ayɔɔt, yen an nyan Ayɔɔt Biöör, an luel ade këda luɔ̈ŋ lui paanda. Ku acï dueet ke Marbek acïk themic. So, message da cï lɔ tëde dueet, amɛkë nyan ŋoot ke kënë dhiëëth, ku ye nyan Marbek, yïn cuk cɔɔl nyan ke yï kënë dhiëëth, ku dueet cï ke dhiëëth cï ke thiaak wut kɔ̈k, cï thiaak Ŋɔɔk, cï thiaak Doŋjɔl, cï thiaak Abiɛlaŋ, cï thiaak Tuic, cï thiaak Barkadhal, cï thiaŋ Nuɛɛr, keke kɔc wën cuk ke cɔl ka, ka ke dueet, welcome dun bäkï wundun, dueet bäkï paandun. Ya lec diäär, alec diäär, diäär ke Marbek community, ë lon cï kek acin mat ë dueetken ku loikï. Ku yen acï kɔɔr bäk kuɔc piŋ wek röör, duɔ̈kkë bï lueel cä diäär, cä ke leec ku la dueet, ku nyääŋ röör wei. Piny aceŋ röör, na cïn piny moc ë paanë, ke ka ye lueel acïn raan cuk yök baai wën. Ka we röör, we cï paandun acäk jat nhial, Marbek ëkööl, Marbek ayï tɔ̈u nhial, Marbek acï aa paandït agök, ku Marbek ee paan thiekic, ku Marbek ee rɔt riëëu, ku Marbek ee ŋiëc rëër ke jiëër ɛnke. Ka yɛn aa lueel Marbek, shukran, shukran dun. Ë biäkda, ke we ye Marbek. Ade kɔc ë ye kuɔ̈c piŋ, ë ka ye lueel, ku lueel yen, kɔc ke Marbek acïk jäl ë koor puluthi. Yïn cï kuɔ̈c piŋ. Dɔ̈k yïn nɔm piŋ ë ya piɛth, Marbek akën jäl, Marbek ee culture de yen abï bɛ̈n nyuɔɔth. Ku aye lueel yadäŋ, nɔn cï Marbek ë yï jɔ mat, athiɛɛi Nhialic pïïr, piɛŋkï yɛn apiɛth. Nɔn cï Marbek ë yï jɔ mat, ë yï jɔ dik. Marbek abuk jɔ mat yic ke wun tök. Abï jɔ a cɔl Marbek. Marbek aa gɔ̈ɔ̈r, Marbek ee kë cï thiaan kɔ̈u. Marbek acï tɔ̈u tënë, Marbek acuk thiaan. Wo bï ya la rɔ̈m, cïn bɛ̈ŋ la yic kɔ̈u. Ku na buk ku Padaŋ yic, ke wurut ee wut, ku thoi ee wut. Kënë yɛn ë nyuɔɔth ɛn ëtɛ̈ɛ̈n, ade kɔc dak piɔ̈ɔ̈th. Kɔc ye lueel Marbek acï mat yic, ku aye lueel Marbek abï mat yic. Kë wään, looi wok en, ɣɔn, dhaman ɣɔn, wok yeke guɔ cɔl, Marbek. Na la këde la bɛ̈n, abï bɛ̈n ɛn ë juɔ̈ɔ̈c thiin, ɛn abuk ye bɛ̈n them, ke bï rɔt bɛ̈n riɛɛr ca yiic, ku ayeke wuɔ̈t, ku abï bɛ̈n lueel ka cïk ya Marbek. Yen kënë wään cï wok e tïŋ, ayeku lueel aduŋ Marbek ayï rou, ee köölë, Marbek ayï rou, yen kï kë cï looi tënë. So wek mïth ke baai abäk tïŋ kek miöör kië kakë. Ë miɔɔrë, ee Mijak, ku Mijak en ee dïtda, ku lɔ Mabeek, ku jɔ mɛnhden Malual lɔ cï wën cï wek e piŋ. Kë bäk nyɔk piŋ ke we ye Marbek, yɛn an, thiak ke ya nyan ë Rut, go thoi rɔt jɔt paanden, ku jiël le ya thiaak. An, ë matakit ade nyan ë Rut, ade nyan ë thoi cï Rut rɔt jɔt, ku le thiaak. Wok cï thiëk röt, ke wo bï teer. Wok thiaak röt, ke wo bï röt nhiaar. Cï nɔn tääu an, aa lueel mïthkï, abïk paanda nhiaar, ku yɛn an, bï paanda abä nhiaar, ku yen ë tän nyan ë thoidä. So Marbek matkï weyiic. Luɔikï tök, ku matkï weyiic wän muuthdun luɔi, ku matkï weyiic wän muuthdun paweny, acan bï we ya cɔl ŋö? Bï we ya cɔl pïïcë anɔm ŋuan, paan anɔm ŋuan. Ka na la thaada la bɛ̈n, yɛn an cï jam arëët, malec ya jamaa. Yɛn cän bɛ̈n Juba, yɛn ë piɔ̈u bɛ̈n miɛt, ku akɔɔr bä rɔt lɛ̈k week, yɛn raan wään cï kat ëbɛ̈n wo la piny nɛŋ piny. Wek kɔc tɔ̈u rɔ̈ɔ̈k, wek ë wo bɛ woi, wo cïn alɛi. Kɔc rɔ̈ɔ̈k kënë lɔ ku looi ee këdun, ee kë mïthkun ke lɔ ke kuɛ̈ɛ̈n, wo diäär cï röt tɛɛm roor. Akɔɔr bäkï piŋ. Na cuk ya bɛ̈n, duɔ̈kï wok ë woi cä lɛikun, ee kë kakun ke ke loiku keek, mïth alɔ ke kuɛ̈ɛ̈n, acan bïkï Junub Thudan bɛ̈n luɔ̈ɔ̈i. Ka wek röör, tiëŋkï mïthkun ka, ku yakï wo ŋic, na cäk raan töŋdun aa tïŋ ke cï bɛ̈n, bï piny ë Makal, bï piny ë Paluc, le bɛ̈n piny Amerika, bï piny Uganda, bï Kenya, ŋiɛc cï raanë, ee raan gen ë Juba yic, yen ee të thök ka kɔc piny thïn kënë, yen abï wok aa kuɛth thïn, ku yen anɛ̈k cä guɔ thïn. Yɛn dhamandiɛ̈ ë thök. Ee miɛt piɔ̈u yen aba lɛ̈k week, ka cï Nhiam Agany ke lueel wën en tëden, wek wodhie, ke wek Kor Puluth, tɔ̈u ɛn Marbek thïn ku thoi, tɔ̈u Ruth thïn ku ja en luɔi, wek cä ke leec, luɔikï luɔi tök, ku Nhialic abï wek dam cï nhial, tän tɔ̈u kɔc roor tënë wok tɔ̈u roor. Ke ŋicku, paanda tɔ̈u. Ka raan ëbɛ̈n abï culture de, abï ŋoot ke kuɛny cök roor tënë, ku agut cï nɔn bï wok cop baai. Lɛc jadid, tëdun wodhie, wek shabab, shabab tɔ̈u nyïïth thïn, ku jɔl a wɛ̈thii, wun thɛɛr wek thuëcdun looi tënë, apiɛth. Apiɛth bäk luɔidun bäk kuany cök, ayïk raan bï lɔnde bï kuany cök. Wek diäär wedhie, këde lɛ̈k week, rɛ̈ɛ̈rkï në piɛ̈n tök, në Juba tënë, cäk tïŋ, ka juëc atëkï, ku ka juëc aloikï röt, apiɛth bäk luɔidun bäk kuany cök, ku mɔ̈kkï mïthkun në këdït tueŋ, bï raan mɛnhde na ciɛk dɛ kɔ̈k, mïth kɔ̈k, ë dɛ lɔ ke lɔ cäär cï man woi wek keek mïth alëk të bei, apiɛth bäk kepiɔ̈ɔ̈th dɛɛt, ku ë raan Nhialic de cɔɔl, bï mɛnh raan bï kueer, bï kuany yic, kë cï bï yiɛc. Wek kɔc diäär kɔ̈k tɔ̈u piny de Uganda cï bɛ̈n piny de Kampala, në ciëc cä wek dhuëëŋdun ciëëc ke we diäär ke Merbek, alɛɛc cä dhuɔ̈k wek, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, acän acïn raan bä cuɔ̈p cin, le wek cä ke lec wedhie, të bɛ̈n cä bɛ̈n guɔ̈t dhuaac yiic, apiɛth, dhuëëŋdun apiɛth. Mïthkun ke tɔ̈ŋ keek, na cäk lɔnduɔ̈n thöl, cäk dhuk tëde mïthkun ku mäth keek, ku mɔ̈kkï mïth, mɔ̈kkï nïïm në gääric. An keek yɔ̈ɔ̈k Nhialic abï wek kuɔny, aka bï dɛ kë bï kuɔny wek në kööl däŋ. Luɔi kë tök, ku këriëëc ëbɛ̈n abï rɔt waar në tïŋ kuny kuany käŋ ke cök, ku wek cä ke leec rin ke Nhialic ë pïïr. Të kɔc cï guëër, an math akuma, ë guäthken kedhie, akuma de wilayat, akuma itihadiya, ku le akhir level. An math marka wɔɔk, acï lɔɔr ciëëc, ku acï kë piɛth nyuɔɔth arëët dïït, ka wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët wɔ kɔc wën daai. Ya rëët bï kɔc kedhie bïk luc wasel ya. Yan math shabab, luc pïu wazau ku loi khadamat, ku jɔ shabab kɔ̈k cï gɔk bï lɔɔr cɔŋ baad shoya. Wek lɛc kek arëët, ku bäk nyïn tiit ë lɔɔr awok ku culture awok, acan cï bï maar. Yan acan ba kɔc ëtënë aa lɛc dït agök le community de Merbek, diɛt cï ke bɛ̈n nyuɔɔth, ku ɣööt bïk culture de wok bïk muk, ku buk thakafa de wok buk ŋic, na wo cak tɔ̈ paan daŋ pei, ke wo bï thakafa de wok ku culture de wok cï bï maar, ku bï mïthii kɔ̈k wën bï bɛ̈n dït bïk ke ŋic. Yɛn acïn këdït ba kueen, an mit piɔ̈u arëët dïïtë, ku yɛn lec märkuɔ arëët dïïtë, ku jɔ aa kɔc cï daam looi, acan bï Merbek bï diɛtkë, ku bï lɔɔth ë yen bï nyuɔɔth ëköölë, ë kor fulus nɔm ëbɛ̈n, ku jɔ aa Padaŋ. Yɛn acïn këdït ba kueen, lakë tueŋ, ku luɔikë lɔɔr aca jɔu ku thakafa ku piɔ̈ɔ̈c cï mïthii ë kaŋ, acan agokï culture de wok bïk ŋic. Aköl kënë yom piɛth, yom de Merbek, Merbek Athoi, Mijang Athoi, Malual Athoi. Tiɔŋ cieŋkï ë pinyden, ë piny de Athoi. Bɛ̈n cï riit ë piɔ̈u, lööny ɛn wïïr, pan cɔl Pɔ̈m, tiɔmda. Rip ë Thobat, min thät Malual, jɔl lɔ ɣeer, të mec apɛi. Acïn raan de piny ke wuɔɔk, ë duöör, duk padiɛt. Yen ë wan mäthda. Acïn raan de piny ke wuɔɔk, ë Murle yen yeku tïŋ ku ca roor. Acïn raan daŋ pei. Piny kënë Nuɛɛr apiɛc bɛ̈n, wook, ke wo Thoi, ke wo Rut, ke wo Luac, ke wo Paweny, ke wo Ŋɔɔk, ë nazam atök. Ade mɛnh thiin cï thiëc, mɛnh thiin koor apɛi. Acï kɔc thiëëc ëlë wook kën wo kat panda, ku bɛ̈ɛ̈i ke thaai ë cieŋ keek. Wään kan kë luui carë ke je capi, ë wek pandun, ë wek en ŋaany ku cïn kony wek, ë kë tɔ̈u dï? Ba ye ba pec, ba ye ba leec, akuma cï bɛ̈n, ë ke kɔc dït apɛi, cä lath kër, ë ke mïth ke Padaŋ. Yen wɛ̈t ka të cän jiɛɛm thïn ka, yen piɛŋkï, atharap ke kɔc cï bɛ̈n, të cä lueel ka yɛn, ɛn cɔl ë yɛn Thuaar Jɔŋ Daguer, yɛn ë mɛnh Thoi, panda nyin thär Malual, nyin thär Malual ë thaa cï cieŋ, pa ya mat ke diäk, yen wun ë lëm, yen ataar, yen nyin thär Malual, acïn raan rɛ̈ɛ̈r thïn, eeŋö yï riɛl ya? Shukran lekum. Wek ca muɔ̈th wedhie Padaŋ. Padaŋ weye. Ku duɔl dun Malbek. Ade wek jam, ka juëc ye ke kueen. Cäŋ diɛt apiɛth, cï nɔn cïn kë cak ë raan ë cɔl Gatjaŋ Lual. Gatjaŋ Lual ë yen ë diël, ë yen diël Alual nɔm ka. Wën ë wën thiin ë Mabek, wën thiin Athoi. Yen kë bä lɛ̈k week, ke bän jam arëët. Wɛ̈t kuc kadiäk ɛn tëden ka wën cä gany kueen acïn kë yï döŋ. Däŋ cï bɛ döŋ pɛɛi aliu. Këdiën bä kueen, kun acä ke gɔ̈ɔ̈r, ku ade ka cä ke nyam wei thïn. Ë ɣɔ̈k ë näk ke pan gak dï wek kïn kït ken gɔ̈ɔ̈r, kït ken ë yak yöök tën gɔl ye wëët tënë. Aya tïŋ ye kur. Ɣɔn, ɣɛp ë pan gak, awɔl anyöc. Ë nɛ̈k ye miɔɔr marɔl, en ye cɔl Magak. Raan ë cɔl Wuɔ̈r Wïnyɛɛŋ, anɔŋ miɔɔr Wïnyɛn. Raan ë cɔl Manjän Tuɔɔl, ade miɔɔr Malɔu. Ee kek ë ɣɛp ë ke pan gak. Ku wok ë wët kuc kaarou, wek ë Wuɔ̈r Wïnyɛɛŋ ayï bä le wïïk ë wël ënë wïïr, ku jɔ thar döŋ biic. Ku wek ë Manjän Tuɔɔl, acï bɛ lööny wïïr akën bɛ̈n yök. Ka baai acie tem kɔ̈u, ë kakë wën ë dɛ̈k amat, ë wën yic. Ku baai thok acie kueen, ënɔɔnë baai thok kueen, kënë ka cop ë ya yïk. Paan cɔl Thoi, paan cɔl Keth ë Dhɔrë, paan cɔl Awec, Ajak Yɔm, Athuɔp, Athuɔp, en atɔ̈ yïŋ, paan këdäŋ thïn. Kɔc cï jɔt jöt ënɔɔnë, ku yïŋken tök atɔ̈ aguër, ë yïŋ ë Pajɔɔk, ku lɔ yïŋ tɔ̈u Keth. Ku ɣɔn, ee kek de yɔ̈t ë jök mac, acïk bɛ̈n piɔ̈t ëtɛ̈ɛ̈n, aŋääc ë Mayɔm. Yen ayï Thoi bɛ̈n miɛc tɛ̈k piny ëtɛ̈ɛ̈n. Paan ɣɔn ë cieŋ aŋaac, ë cieŋ ë tök aŋaac. Ku këdäŋ, tënë ke wɛ̈t ke mën kuɛ̈n kɔc ye kɔc kɔ̈k lɔ tɛ̈m wei ye rac, ye ciët cum kɔc. Nyarueŋ ë wën ë mën, ë Nduɔɔr ë wën ë mën. Ku kɔc thɔn ka cïk bɛ̈n ë wokɔ̈th, wën ë Luac, ë Luac ënɔɔnë acä raan, ë raan, acä raanda. Ë raan raan Apadaŋ. Kë kën bï kɔc aa kueen ë kɔc cuɔp wei arac. Baai ëbɛ̈n ë tök, ë tök ëbɛ̈n. Ku ba lueel, ada tɛɛr ë wok wɛ̈t kuc, acï da lɛɛr kak bɛ̈i yic. Aŋu cä wek mat ë tök ëlë baai bï looi, baai bï looi dï? Tëden ë yaman tënë raandu, acï dï la lɛɛr ë kë lueel baai. Ë kënë arac, ɣɔn thɛɛr en Thoi kekë Luac, ku Rut, ku lɔ yen Paweny aye tök. Kɔc ye cï ku wo yen dam ɣɔn, ë ye Paweny, ku Thoi kekë Luac, ku Rut, cï cï tɔŋ Nuɛɛr bɛ̈n, ayek la thɔ̈ɔ̈r ëtök, ayï kɔc ye thou ku wac nɔn, ke kɔc ke Thoi atɔ̈u thïn, ku kɔc ke Rut atɔ̈u thïn, ku kɔc ke Luac atɔ̈u thïn. Tiɛɛlë abï rɔt bɛ̈n yök Juba. Ku tiɛɛl Juba kɔc baai nɔn akënë däk piny. Ku kë bɔ̈ bɛ̈n däk, bɔ̈ bɛ̈n däk piny de ya yen ë thïn. Kënë tiɛɛl kë cie leek de jiɛk wok yak päl thïn, tiɛɛl aye jam thöl, ku ciɛɛŋ piɛth. Aye ke thöl ke kakë. Kë nɔn bɔ̈ jɔ tiɛɛl jɔ tɔŋ bɛ̈n, bɛ̈n nɔn. Ënɔn jɔ ya lueel, jɔ ya lueel kɔc thok, kɔc atil röt, kɔc atil röt. Të bï tɔŋ nɔn cï guɔ ɣɔ̈l ë Luac. Wek Thoi ku Rut, wek bï rëër ke we cï Luac kony. Ke Luac yen wël rïïc cï we kony. Ë kënë arac, kë cie tääu alɛɛŋ yic. Mät wok ke ku rëër wok wei kɔc ke kööl Puluth. Ca wok ë Paweny wok ë tök. Eeŋö ye bun wo mat ku buk bɛ̈n a luel adek luel wu? Ë kënë acie yen. Rin ke Wuɔ̈ɔ̈r, ke rin ken, ku cï ŋɔ̈th acä ke ma, ke Wä. Ku yen ke Mɛthia cɔl James Wuɔ̈ɔ̈r Deŋ Yai. Kë bän jam ë miɛt piɔ̈u, të cï Marbek looi, ee tariëk, ye cɔl tariëk. Tariëk cï ke looi, ku acie gɔl cök, ee duëërkuɔ, ke cï en gɔl bï baai bï nɛ̈k cɔl wɛ̈ɛ̈t. Ke keek, abuk dɔm nɔm alɛɛc, abuk Marbek buk leec cï kuany cök apiɛth, cï man cuk bɛ̈n kɔc ye kööl cï le köölë. Alɛc, cïn Marbek wɔ yeei. Marbek wɔ yeei! Marbek wɔ yeei! Kupulus wɔ yeei! Kupulus wɔ yeei! Juba wɔ yeei! Rin ë käŋ, wek paan cɔl diɔ̈ɔ̈r ë kɔc dhiëër, baai ë tɔ̈ dhiëth piɔ̈u thïn. Të cï la kaan, cï kaan moc, ke de ke lööm ke dït ëtök, ke dït apɛi, ee lööm ke piɔl ë meth, meth apiɔ̈ɔ̈c, meth cï lɛɛr tɛ̈ɛ̈n, yen piɔ̈ɔ̈c. Ku nyäŋ röt ë këric ëbɛ̈n, kɔc tɔ̈u biäk ë Kakuma, kɔc tɔ̈u biäk de Uganda, kɔc tɔ̈u biäk Ethiopia. Alëu bä meth bä bï piɔ̈ɔ̈c, ke mɛnh kënë wadäŋ kööl ciëën, aguai bän jäl nɔm nhial bä beek, ku nɔn ë Kupulus. Nimër diäk, apiɛth buk tarik buk nyuɔ̈th mïth kor, bä ye kɔc bï maar. Bä ye mär, bä ye mɛ̈ɛ̈r ë jur yiic, ku de thok kaŋuan wok ë jam, thoŋ ë Buny atɔ̈u, ku thoŋ de Door atɔ̈u, ku thoŋ de Lith atɔ̈u, ku thoŋ ë Jiëëŋ atɔ̈u, ku thoŋ däŋ, ke ka diäk ke kaŋuan, thoŋ Arab atɔ̈u. Wo mïthkuɔ bïk maar ë thok yiic, na cï ke lɔ piɔ̈ɔ̈c thoŋ Jiëëŋ, man cɔk yen tënë kɔc thii wën, acïk cɔk apiɛth. Akɔɔr bï ke piɔ̈ɔ̈c thoŋden, acä cïk cä ke dɛ cäätda, ke bï dɛ kë cɔl thoŋden ë Jiëëŋ bï dhil ŋic. Ku abuk thiëc tënë akuma ë däŋ, na ye kɔc piŋ akuma, kɔc piŋ thook, ke thook thook adek ke dhil aa gɔ̈t, ku yek ke piɔ̈ɔ̈c mïth ë thukul yiic, acä bï meth bï thoŋ ë man ke wun bï dhil ŋic. Acan bär cuɔi le kɔc dït le wok thok kɔc dït kë. Thoŋ ë maar wɛ̈t kuöc, thoŋ ë Jiëëŋ ë maar. Ku amär thok, ke yïn raan dït dhany yï mär aya. Apiɛth buk mïth ku buk nyuɔ̈th thook, ku buk nyuɔ̈th cieŋden, ku cieŋ raan bï yen Nhialic yïn bï cieŋ. Nhialic piny nɔm cak ke bɛ̈ɛ̈i, cak man näk jurëm röt ke bɛ̈ɛ̈i, bï nɔm bï läŋ ke biël ëbɛ̈n. Acie wok ke bï wä pac. Na raan ë ɣer kuc lööm ke bï lëŋ ë rac, acïn ke bï rac yen Nhialic cak keek. Ku ee wok bï thoŋ bä lui trust, bä ŋic apiɛth thoŋdu, yen ee kɔɔr Nhialic bä cieŋdu bä nyuɔ̈th en, bä caal cäk ke ku yiic yen Nhialic. Na cï ka Nhialic caal ke ku yiic, yïn cie tiam. Na cï Nhialic caal ke ku yiic, ku dhil tiam. Yɛn cï mat nɔm ya Luis Rut, ku Thoi Mathulu, ku bɛ̈ny däŋ, akënë caal lëk na tɔ̈u bɛ̈ny, tɔ̈u bɛ̈ny, bɛ̈ny de luac alë bäk lui welcome, can yen kënë, ee kënë miɛt piɔ̈u, miɛt piɔ̈u cï kɔc nyɔ̈ŋ thïn, kɔc ke dhil miɔɔc, bï raan ke dhëmën lueel, na tɔ̈u kɔc ke lɛm alë bäk welcome baden, can kën yök rin tënë. Acan këric ëbɛ̈n, aye cam raan ëbɛ̈n bï kɔc bï dak. Yɛn cï piɔ̈u lɔ yum, ë kë cï mat bä cï looi, ku anhiaar, ku aŋääth, acï kɔ̈u bɛ tɛɛr. Ë wek diäär, mïthkun bï ke apiɛth, abï lɔɔr cɔŋ, abï dany cɔŋ, abï cöŋ cöŋ cɔŋ, abï ka göör, abï ka kɔl, abï ka gär, ku abï lɔ muth muk atëbic. Acï bï pɛ̈n, pɛ̈n lɔ muk tëbic, yen të cï raan cï agöör, yïn ŋor yï moth thok, cï pɛ̈n nïn, bä cï ŋuth yen nyuɔɔth. Yɛn cï Nhialic leec, kë cï guɔ̈p nïm mat ëkööl, ke kuɔn cï bɛ̈n, ku cä ke leec wedhie, kënë ee paan cɔl Marbek community, ku wok ku Pruth wedhie community. Shukran. Nhialic tɔ̈ week. Shukran, Sultan Wuɔr Diŋ Yac, yïn cuk leec arëët, wɛ̈t cä lɛ̈k kɔcku. Wo ŋoot wala tueŋ wok lɔ dik miɛt piɔ̈u, na cï kɔc cɛk cam bɛ̈ɛ̈i ye kööl ë däŋ, ke raan amit piɔ̈u, because traditional en a looi. Wok cɔl Sultan Gɔŋ Lɛm, man Sultan Luac community, or Korpuluth in general, kɔc tɔ̈ Juba ëbɛ̈n, en ë Sultan en, abïk ëbɛ̈n Masalu, Sultan, welcome. Sultan Gɔŋ Lɛm, welcome. Yïn cuk loor, ba wɛ̈tdu bɛ̈n lueel. Padaŋ wei! Padaŋ wei! Kiir Mayardit wei! Sultan Agɔŋ Alɛm. Ënë jɔ ya dhiëëth ë lɔc, ku të rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn wën, të rɛ̈ɛ̈r ɛn piɔ̈u thïn, ee Jiëëŋ, ku Nuɛɛr aya tɔ̈u. Acä lueel bɛ̈ny akɔ̈u, ɛn ë rɛ̈ɛ̈r ke yɛn ë bɛ̈ny. Ka cït ka wën lueel ëtënë, wën lueel mi jök, mi jöŋ riääk le tiɛɛl, tiɛɛl acän bɛ jam thïn. Aŋiɛc nɔn bï ye tääu kïthic, ku abï ke jäŋ abï la cuat riɔ̈ɔ̈th nhial, bï la cuat piny. Tiɛɛl abï dhil liu. Tiɛɛl ee yen tënë në tɔ̈u en thïn, ku na ye të baai, ayök, aliu kɔc kɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. Riäk riäk wään cï rɔt looi akuma de col thɔn wään ë kɔc baai tën wään, ee baai ke ye mɛnh Rut, ke mɛnh Thoi, ke mɛnh Ŋɔɔk, ke mɛnh Luac, ke kï bɛ̈n ë tök, ku tɛ̈ɛ̈c ke tök. Ë tök ënë näk keek. Ku atɔ̈u ya, cï rɔt kɔn looi ɣɔn ë raŋ, tääu ɛn paan ë raŋ. Yen Jiëëŋ ënë cï bɛ̈n kuɔt ë thijinic kek yen Nuɛɛr, raan 180. Acä bɛ̈n abaai wïc, cï raan cä bɛ̈n kät wei. Atëdiɛ̈n wään rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn, acïn raan cï riaar ke nɛ̈k kuɛny. Ee raan cï jɔŋ nɔ̈k, ënë cä de luɔ̈ŋ ë dam anin, ku na ye kë lueel kɔc thok, alëu bä lueel. Kë cï rɔt looi ëköölë, tënë Malbek, ya yök kek piɛth. Wël cï nyan aŋuï ke lueel wën, acäk kek piŋ aya. Ëlë wok ë Malbek, ku wok cï wo yic jɔ bɛ̈n tek. Aye lueel en paanda, ëlë Thoi kekë Luac ka cïk agööl, ëlë ɛn kuc raan cï rɔt ŋɛk kuaak ŋɛk kɔ̈u. Ku yen Rut aya kën ku dhur wok Thoi. Ë can ɣo yɛn athiäk ku Thoi arëët. Akë yök ɛn ɣo kɔ̈u Thoi ë bɛ̈n, ku kë yök Thoi ɛn ë bɛ̈n. Ke raan tɔ̈u ë nɔm tueŋ ë wään mäth dïït ë gök. Yen en da lueel aya. Acie rum en can ë rum en Rut. Na cä kut dɔŋ nɔm ayadäŋ, ka ŋoot ë ke wek ë tök ke wek kɔckï. Yen ee kënë yen bä lueel, tiɛɛl, bï paanda päl wei, ku acïn yiny pɛ̈l en baai wei. Na de raan töŋ cï lɔ wenïïm, ku cï kɔc jak thok, ŋɛk tëthiin, ku kë ŋɛk tëthiin, ku ciem ke ŋɛk, bï ŋɛk alɔ miɔɔc. Ke ɣɔn ee kɔc kuɔ lueel lɔn ëlë, na dut acï wek miɔl ë wut biäk kënë dut. Ee yen cän na le lɔ thuat ke kɔckë, abï kï ciɛk kuön ke dï we rɔ̈ŋ, abï ke lɔ miɔɔc, cï ke bï lueel ëlë wek yï thuat, yani yï kɔckun. Yen ee tɛ̈n aka. Awook, nhiarkë röt, yen ee kë bä lɛ̈k week. Ku ë ku jam, ke wën bï wo lɛɛr tueŋ, ku de kë cï tïc nɔɔnë, tënë kɔckuɔn, mïthkuɔn cï la tueŋ wën jɔ ya thiɛɛth yïn. Na cä cath wek raan cï gɔ̈th kekë raan, ke yïn raan yïn cï mat ë gɔ̈thic. Në ŋɔn ë cath kekë yen ee raan ŋɛk, ku aŋic tëde wun. Ku yïn raan na loi raan kërac, alëu bä lɛ̈k yen, tënë ciɛk en a wään muth wala ye moor, alɛ̈k yen në kë loi arac, bäk jɔ kɔn lueel ku bï jɔ maan. Kënë liu, aye thany thïn, raan wën de cïn këdɛn thiin tɔ̈u tënë, ee luɛnhde töör, ku acï jany, ku na janyë, ka cï be kac nhial ëdë. Jakï kɛɛc nhial puɔl, ku nïŋ yith, nïŋ kɔc ke lɔ yith yic. Nïŋ yic, nïŋ ë lɛ̈k raan, ŋɛk këduön ke lueth, cïn kënë riɔ̈k, ku na riëëk paan aya, lɛ̈k yen, ku abï lɛ̈k nɔn riëëk yïn paandu. Kënë ayök ayï thok aya wek shabab. Wɛ̈t cï nyan aŋuc lueel wën acäk piŋ, kek diäär acïkï mïthkun jɔt le ke piɔ̈ɔ̈c, ku kek mïth ɣɔn lɔ piɔ̈ɔ̈c, kek ee mïth kën ke bɛ luɔp kɔ̈th. Cïn raan cï bɛ lɔ, wala raan cï tik cɔɔl aya, la tiiŋdï bɔ̈, ba mɛnh däŋ bɛ̈n bɛ dhiëëth aliu. Ë la cɔɔl aye nyan lɛɛn bɔ̈ ke cï rɔt tɔc, ku le cam ajïth, ajïth. Ajïth bï tëdäŋ, ajïth cï dhiëëth baai. Ajïth bï roor däŋ, ke aca kiu rɛk kën kɔn piŋ. Yen ë nyan ë dhɔr la cam ku nyiëëŋ nyanden piny. Na ye jɔt ë nyan tɔ̈ baai, ke yïn ke cie yen kënë yen ë looi, ku bä tiiŋ puɔl ë ya dɛ aŋuan. Ata wek bï cïn rem, wën ë wek rem thiin, wek jɔ lɔɔr cɔɔl, wek ade diaar tɔ̈u tën. Na ye wook të kɛc wok thïn aya, cït të be tik wo bɛ dhuur rem ŋö kën en bɛ̈n. Ya raan cï diäk we luöŋ, ku ŋuan ë cï bɛ raan mɛt ë kɔc yiic. Ke yen kënë në kë bä lɛ̈k week. Na kan lɔ Kenya, ku yïn kën la Uganda, ku la tik lööm, ke dï gɔth, yan ë mɛnhdu yen ë dhiëth, ku na ŋic en, ke cɔl, bï pɛ̈i kërë wën lööm, na ŋic en, ke lɔ löŋ yï thïn, lɛɛr ë wëu lik, ku la luɔi kï kënë kɔɔr. Yen ë kë bä lɛ̈k week yen kën, wek shabab, paandun ariääk, yen ë kë bä lɛ̈k week. Ku yɛn, an bï kɔc rinke. Shukran, Sultan Agɔɔk, cï wɔ be wɛ̈ɛ̈t, an cï raan ëbɛ̈n taŋ nïïm. You are welcome. Adiäär bɛ̈n lɛ̈k thiin akaŋ. Këde miɛt piɔ̈u, man ye köölë de Marbek community, ë lɔɔr cï tem thïn, acï bï tɛ̈ɛ̈m. Mɛc abï riɛl awun mɛc ë wën ë thiäŋ tuŋ aguaŋ. Wur kueec abï riɛl awun mɛc ë wën ë thiäŋ tuŋ aguaŋ. Raan ŋuan arɛɛk wun adiɛm ajɔ thiäŋ arɛɛk wun dïïr. Mony dïïr arɛɛk thiën adiɛm ajɔ thiäŋ arɛɛk wun dïïr deŋë. Go cï bï jäl ë kuur, ka bɛ̈n ë kuur pan nïïm thɛɛr. Ala piny de kuur pan nïïm wan. Ala piny de kuur pan nïïm thɛɛr. Luaŋ bɛ̈ny kɔc röm nɔm, bɛ̈ny kɔc röm nɔm, atïŋ nyan ë juŋ nyaŋ. Ya ë nɔm tïŋ de dhiën na kɔn. Dï jam thoŋ tuk, dï ku kuan thoŋ tuk, awok dï rum maar wok ë pan gak. Ai dia. Thɛɛr amɛc deŋ awïc kek nyaŋ kï. Thɛɛr amɛc deŋ awïc kek nyaŋ kï. Abuk piɔ̈ɔ̈th miɛt, abuk piɔ̈ɔ̈th miɛt wedhie, abuk piɔ̈ɔ̈th miɛt wedhie, abuk piɔ̈ɔ̈th miɛt wedhie, abuk piɔ̈ɔ̈th miɛt wedhie, abuk piɔ̈ɔ̈th miɛt wedhie. Bɛ̈ny wën ë Michael wun ë wuur ke bɛ̈ny ë wun diɔ̈ɔ̈th. Wun wuur ke bɛ̈ny ë wun diɔ̈ɔ̈th. Ke bɛ̈ny ë wun diɔ̈ɔ̈th. Wek karou ka cɔk acïk thok wek. Kaman alɔ. Yen apiɛth. Wek ca kek muɔ̈th, ku yɛn cï Nhialic leec në kɔc cän bɛ kɔc wën nïm në ye thaar. Yen ya kë tueŋ ba lueel, të wën cï kɔc caal thïn ya, duɔ̈kkï gäi, acan yen ba ye cï töny karou cath thïn. Të cï ŋɛk la caal ë wënde thok, ku akuc yen raan duk luui yen duk lueel, ëlë ku eŋö ye lueel ya, ëlë ku cï bɛ̈n aŋa yen raanë. Acan acïn kë cak bɛ muɔny thïn ënë kënë. Yɛn an cï piɔ̈u miɛt, an cï wundan ë cɔl Marbek aca leec, ku yɛn cï wundït ë cɔl Paan Mën ëbɛ̈n aca leec, ku yɛn an cï Padaŋ wun Ayuel Jiël aca leec. Yɛn këde lueel, en rin cï wën cä piŋ an cɔl Ajɔŋ Col Awan. Yɛn acïn kë tɔ̈u këde lueel, kë tɔ̈u ee wo dɛ rɔt leŋ. Acan yɛn ë dhaman ëbɛ̈n ade barnamij ke looi paan Juba tënë, ku yɛn an kën kɔn bɛ̈n thïn. Ayadäŋ, ke wënde atɔ̈ kääc arëët, ee kɔc ke dɛ ke muɔ̈ɔ̈th, yɛn dɛ ku nɔm dït akuma de Junub Thudan mɛn yen cï cɔɔl tënë, wën ë generalat ke jesh, ku jɔ ya kɔc ke majlis kedhie, min burluman al gomi, alɛ̈k de county, aca ke muɔ̈ɔ̈th kedhie. Ku min Bɛ̈nydït Majiëc ale guöt akër jundi cï bɛ̈n tënë aca ke muɔ̈ɔ̈th. Ku ma bɛ̈nydan dït ë cɔl Salva Kiir Mayardit, man ë yen ë bɛ̈ny de Junub Thudan. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie. Yɛn an mit piɔ̈u, wo cï a cɔl kɔc nïïm. Kë cï Marbek looi, ee kë piɛth arëët dïïtë, acan kë cɔl lɔ̈ɔ̈r, acï kɔc yen ë puɔ̈l. Wok ë kɔc wään cï döŋ paan Jiëëŋ, wok cï lɔ̈ɔ̈r lɔ kiɔŋ ë Nuɛ̈r ë cil. Acï lueel ade kɔc cɔl rut cï lɔ Nuɛ̈ɛ̈r, wok cï rɛ̈ɛ̈r Nuɛ̈ɛ̈r, wok rɛ̈ɛ̈r baai koor wai. Koor wai acï wok lɔ̈ɔ̈r lɔ kiɔŋ thïn, acï wok firka looi thïn, acï wok wuöt wään ke cɔl ë thoŋ Nuɛ̈ɛ̈r, de yï wuöt cɔl waŋ riëëth, acuk lɔ caal tëde nyin riɛɛth. Yï raan kën aŋic yic en kënë loiku, wok ë rɛ̈ɛ̈r, acan kë cɔl pan nɔmdu pan nïïm acï kek ŋic yic. Ku döŋ cï kek döŋ kekë pan nïïm kë, abïk pan nïïm kɔ̈k ke cï kek puɔ̈l abïk kek lɔ nyooth yic. Ka yɛn, an mit piɔ̈u ayadäŋ wo cï thalam cï bɛ̈n paan Junub Thudan, raan cï paan ë nyääŋ piny abï dhil dɔk paande. Ku raan cï la mɛnhde lɛɛr ɣön ë gäär, abï dhil gäär acan riääk ë käŋ kaarou looi. Ade kë piɛth ku ade kërac. Riääk arac acan ë kɔc nɔ̈k, ku riääk ë kɔc piɔ̈ɔ̈c. Kɔc wään cï lɔ wuöt kɔ̈k yic kedhie, abïk dhil apiöc, wo cï bï dɔk të wään. Yɛn kë bän jam ë biäk de diäär cït man wën luel bɛ̈ny Paliɛp en. Kë tɔ̈ wek diäär, wok diäär wok de ciɛɛŋda pei. Të cï wo ciɛɛŋ la mac piny, paan cɔl Uganda ku Kenya, aluɛl adekï tak të cïn dhiëth mïth kadiäk mïth karou, acïn raan cɔl man mïth 10 tɔ̈u. Të cïn aluɛl ë kek ë mïth bïn ke tɛɛm thuaak kënë. Acïn të bï raan la thïn, lakin kuɛ̈n ë mɛnhdu, ku wek bï rɔm we yen en moc. Akter min ë kënë, ë wo mïth adekï mïth ke mïth. Can mɛnh thiin akäŋ, ë nyan thiin ë thiaak ku dhiëthkï mïth, ku ë ke baai nɔn ë kek mïthke, ë ke rɔt lɔ̈k cäk luɔidɛn däŋ tënë. Ka yen ë kënë, aluel ë diäär riɛlkï piɔ̈ɔ̈th gäätkï mïth, lakin acïn kë bï raan looi ke kë rilic. Barnamij kënë, ee barnamij piɛth arëët. Wo ke wo ye rut, ku jɔl aa thoi, ënɔɔnë mupurut wok de ke cɔl thoi, ënɔɔnë wo cɔl Marbek ma ee rin ke Mabek, ee rin ke wääda kek acï ke jɔ, kek acï ke wo jɔ cɔl wodhie rin ke mɛnhda. Ku asasan wo wok ë thoi, acan ee Mabek aa thoi, ku Mijaŋ aa thoi. Na wo jɔ wën aa cɔl Mabek, ke ke rin ke mɛnhda thiin kek acï wo wën cɔl. Na cie lueel wën ke Mijaŋ en adït, ke nɔn wo cɔl kek rin ke Mabek. Ku acuk dee man aya, apiɛth kek wook. Ke tɔ̈u, këde lɛ̈k wek, ee yen wo jakï looi, aguɔkï jɔ lɔ̈k wo la tueŋ, ku yakï röt ŋiɛc tïŋ ayadäŋ acän, të ne raan tök, ku ë rɔt cɔɔl rut etök, në yɛn ee rut kuɛi yïn etök, ke yïn ŋoot ë kën aa rut. Ku na raan tök rɔt cɔɔl thoi etök, ku yïn cie thoi, ka cï bï lueel an, ee thoi, lanu acie yïn ee thoi etök. Apiɛth bï rut mat, ku bï thoi mat, bï ŋic ë ka rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ë ke ruöt kedhie. Ku ka rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ee kek thuɔɔi kedhie. Na liu thuɔɔi kɔ̈k ku liu ruöt kɔ̈k, ka ŋoot ke kën thiäŋ. Akën lɔ̈ɔ̈r apiɛth ke wook. An cï duëër leec, duëër wään ee kek looi luɔi, acan paandun ayakï jat nhial. Raan cï dhiëth ë duet, ku aca ŋiɛc piööc en nyandu, ee yï luɔi ke piɛth awär ke wënde mɛnh moc luɔi yïn. Ka duëër ëmɛn ku röör acïk thöŋ. Yɛn, acïn të bän ke thïn, yɛn an bï kɔc ëtɛ̈n, acan dhamandï acï diäär kuɔ jɔt wën, wek ca ke leec, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Bɛ̈ny Peter Bol, tääu, tääu, tääu këdït, tääu këdït. Junub Sudan oyee! Marbek oyee! Pathuyith oyee! Ke cä ke leec arëët. Tuk acï bath. Ago këc wuk gɛɛm thawan. Ke ba lueel alɛɛc tëdun. Wundït cɔl Padaŋ, athɛɛk ë wek kɔc theek, wek ë rëër ë kɔc, ë gabɛl kɔ̈k kedhie, ku acïn raan ë kërac lɛ̈k raan. Athɛɛk ënë ba lueel, yen, mäth ban we muɔ̈th ë Pathuyith. DJ. Padaŋ na ka ye kɔc theek thïn. Padaŋ na ka ye kɔc tïŋ, thiäŋ ke ciɛɛŋ ë wundït ë luɔi, luɔi malɔu të ŋic ke ciɛɛŋ, thiäŋ ke ciɛɛŋ ë wundït ë thoi, wun aluɔi të ŋic ke ciɛɛŋ thïn, thiäŋ ke ciɛɛŋ ë wundït ë rut, wun adeŋ të ŋic ke ciɛɛŋ thïn. Piɛŋkë ciɛɛŋ ë wundït nyin, wun nyin të ŋic ke ciɛɛŋ thïn. Piɛŋkë ciɛɛŋ ë wut ë Baliaŋ, Liaŋ ëbɛ̈n të ŋic ke ciɛɛŋ thïn. Padaŋda. So, pälkë yɛn fursa, an de ka ba ke lueel, ku raan yɛn muk barnamij abï kɔc ë ya kɔ̈u baden. An cï kɔc cï guëër aca kek leec, ala raso guest of the honor, Doctor Ramadan Chan, General Chol Thon, General Lat cï bɛ̈n yen, former commissioners, former ministers, former governors, raan ëbɛ̈n cï guëër na mat ë Marbek yic, në diɛt ke Marbek yic, wek ca kek leec në rin ke Marbek wei. Kë tueŋ ka ba lueel, kë cï rɔt looi në ye köölë, ee këde miɛt piɔ̈u, ale raan ëbɛ̈n. So, wek kɔc cï wo bɛ̈n caar ago, wo kɔc ke Marbek, wek cuk kek leec në wuɔ̈tkuɔn cï wek ke bɛ̈n yic, na kunɔm de diɛt looi kek në ye köölë. So, wek ca kek leec, ke ya ye raan töŋ de Marbek, looi ë barnamij de në ye köölë. Ka kuɔc ke wek ram thii de dak thii de lueel. Ayï cuɔl ke Nhialic bï kuany ŋɔt ke leer ke. Man yan la muɔɔth en panana. Ama yen duciëk. Diɛt cï ke cak tënë. Në ke cie diɛt ke Marbek ka pac. Wek wuɔ̈t kɔ̈k ke cï döŋ ciëën, ke Padaŋ ke cï döŋ. Wën ë cɔŋ ë lɔ̈ɔ̈dan, yï man tɔ̈u Ŋɔɔk, yï man tɔ̈u Pawiny, ku jɔl Luac, bäk cɔl. Yan döŋ jɔl, ku Ageer, ku Nyiël, ku Apialaŋ, ke cak bï lueel lan cɔŋden ë pei, ku cieŋda ë tök. Kënë den, ë bɛ̈ny de community de Padaŋ, Doctor Ramadan Chol Chan Liɔl, jɔ General Chol, ku General Mayik Machar, ku jɔ bɛ̈ny de Al Nil wään ë yen piɛc nyaai, ë nyiɛɛi cïn kë cï wuɔ̈ɔ̈c, ku jɔ ke, ku jɔ raan ë Majlis, Elizabeth, yen tɔ̈u Majlis, ku jɔ adhak ë Majlis kɔ̈k. Bäny ke kɔc, ku shabab, bäny ke shabab, ku jɔ bän aa rem thii ëbɛ̈n, wek cak muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Apiŋ ke kɔc ke jiɛɛi bɔ̈i, ku aye lueel Padaŋ acï lui tök, Padaŋ alui tök, ke tɔ̈u, ee wëu ke kɔc cɔɔl, lanu amendment acï kek aa looi wëu. Acïn kë bɛ looi awërkï. Awërë kën kɔc ke thany, awërë ke bäk cal ke bï le yen kën ɛn looi can guɔk ŋic Padaŋ acath ëtök. Cath ëtök, yen këdun, yen ë luel kë nɔn ade wo kɔɔr bï wo miɔɔc idarië, gɔl ë pïc ale guöt tï ciëën, ku raan yen ë raan tueŋ, ë Doctor Ramadan, ku jɔ Doctor Arun, ku Honorable Akuny Teŋ, ku Honorable Deŋ Ayaŋ, ku Honorable Sahara Elijah Tɔɔr, ku Doctor Nyɔŋ Abiɛl, ku Doctor Francis Ayul, Honorable Kak, Laŋki Kak, ku Honorable Thɔn Mum, ku Jovana Simon Tɔɔr, ku William Timoy Buny, awën kën acï lɔ tënë bɛ̈ny. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Kë tueŋ ɛn math bänydït ka akuma cï bɛ̈n ëtënë, be makamat ken kulu. Këde rɛu ɛn math linyna, yen guiir aguiɛɛr, ala rasum fanan, yen cak diɛtkë. Marbek wayee! Marbek wayee! Marbek wayee! Kor Puluth wayee! Padaŋ wayee! Yɛn acïn këdït yen ba lueel, alɛɛc, kë cï Marbek looi ëköölë, ee kë rilic, ku apiɛth. Këpiɛth ku cï yen looi, acïn këdït bɛ kueen thïn arëët. Ke kɔc jam thïn arëët, ee kërɛɛc wën cï rɔt kuɔ̈c guiir, ku jɔ kɔɔr bï a la kiɛt piny. Lakin kënë aye rɔt kiɛt piny. Këdɛ lueel, ee kɔc ke looi aguiɛɛr, ku cɔlkï ciëk, cï këdït agök looi. Lanu kënë ee tarik. Ade kɔc kɔ̈k ke ye maan yen cï diɛt baai bï a ket. Kɔckë, adekï jɔ a kɔc ke tënë wun ɣɔn. Na cïn nɔm din baai, Lanë diɛt baai ënɔɔnë kek wo nyuɔ̈th tariŋda, ë wo bɔ̈ adï, ku wo cath adï, ku käŋ wo ye kek looi ëtök. Wook, ë Marbek ku Luac, Paweny, ku Ŋɔɔk, wo kën kɔn pɔ̈k, wok tɔ̈u tök, nɔn töŋ wën. Kërac ë we yök ku tɔ̈uku tök, yök këpiɛth wook ku tɔ̈uku tök. Acïn kë yen tɔ̈u ke lueel ëde kɛ̈ɛ̈k cï kɔc kɛ̈ɛ̈k, ku kɔc de mashakil aliu, acïn mushkila tɔ̈u. Diɛt ayek diɛt kuɔ wodhie, agut cï Ŋɔɔk, lan ë lɔ̈ɔ̈r tök ënë ku cɔɔk. Cï nɔn wën cɔɔk lɔ̈ɔ̈r tënë wën, kɔc cï bɛ̈n cɔɔk kedhie, acïn raan cï lɔ̈ɔ̈r bɛ̈n wööc yic. Ku yen cieŋ ë rut, alëu bï diɛt ë Paweny cak, alëu bï diɛt ke Luac cak, alëu bï diɛt ke Ŋɔɔk cak. Ku gabla këde, ade juzu min diɛt ke Ŋɔɔk, aluel ke raan ë rut en lɔ kek cak. Kënë cï wok nyuɔɔth nɔn wok tök, wok ee tök. Wok bï dhiac ke wo tök, agut ë wadäŋ, cïn kë bï wo teek yiic. Riɛɛtkë röt piny, ku lakë tueŋ, ku wok bï kɔ̈ɔ̈c ë week. Lan acïn cï wok kɔn dɛ̈k piny, cï wël wën cï kɔn lueel, Agɔŋ ë Lɛ̈m, ku nyan Aŋui, wok cath tök. Wok bï röt aa kuɔny, ka kuɔn looi keek. Shukran jazilan. Yɛn raan Dongdol community, acïn lië Biɛny Köök, Biɛny Köök Kiir. Kë ba kɔn kueen tueŋ, ë kɔc musulim ta akuma ba kek lec, bɛ̈n cï ke bɛ̈n ë kul makamat ken. Märkuɔ ku diëërkuɔ, ku mïthkuɔ, ku mïth akëckuɔ, mïthkuɔ, wek ca leec. Kɔc acak diɛt, aca kek leec kaman. Diɛt ke ye tiɔp, tiɔmdun ë ya dït. Marbɛk, aca leec aläl. Man cï wun yï madë, apiɛth rɔt dïïtë. Ku aya kueen, yimkin kɔc kɔ̈k, kënë looi, abï ŋot ke bek looi, abï piöc ë yen. Fa kënë ë guɔ alɛɛc, ban wek leec, kɔc lueel në Dhamoya. Cï ke madë, cï ke tääu piny, bï röt cä gam alɛɛc. Yɛn, aca kɔɔr ba dɛgɛɛk yɛn bä ke thöl. Yimkin na dɛgɛɛk ya bïk lik. Kë bä kueen, wään yɔ̈k kat, ayɔ̈k ke saa 10 sabah. Fa yɛn amit piɔ̈u ata ke ben an kɔn bɛ̈n tueŋ. Acan yen, lo kam ke saa 10 lakadu këde, löŋ wo de cïk thök. Wo nïm löŋ ku juëc, ka dï kueen. Ka dï ŋäc piɛth atɔ̈ukï. Ka dï ŋäc piɛth atɔ̈ukï. Ya ɣɔn akɔn jam Malakal. Bïka de Makuëndec, ɛn kɔn jam thïn. Ku bïka, ku bä guöt yɛn jam thïn. Lan yen ka juëc atɔ̈u ke ye kueen. Ei, kɔc acï ke kɔɔr, kɔc acï ke kɔɔr, akuc raan ye guiir acï kɔc kɔɔr, ku yen eŋa raan cï kɔc kɔɔr eŋa? Man akënë lëu bä kueen ke mithil cït ke ye Nuɛɛr kueen. Yen ë guiir yen kë cɔl akuma. Ee kɔc de akäŋ, kɔc cï röt në dhamu, ku jɔk röt gël riɛl, ku jɔk ke baai cam. Ee ke ye guiir yen cï ŋɛk kɔɔr. Lakin tëë yic, ma wo tök, wo tök cïn raan dït raan cök, ku raan dït raan jai liu. Ya jamaa, piɛŋkë apiɛth. Wo tɔ̈ fi hala. Ɣɔn ë guiir thɔn, ku cï röt lony, kï cï lony. Hala tɔ̈ wo thïn, ke hala cuk röt lony, ku cï lony. Piji, ma ye kɔc kuɔ. Fi mu'tamar bita 2004, ɛn jam. Asa ɛn ma arif akui de, wu fi wala ma fi. Mul Alamet atɔ̈u, amatic. Ɛn bɛn jam. Ku kë bɛn lɛ̈k ɛn, cï bɛn lɛ̈k ɛn raan bï jai, ku duɔ̈n kuën ë yic kɔc ye kɔc kun. Lakin ŋuɔ̈t nïm mishkila. Wo të lëu duŋ apɛi kɔc ye liu thïn. Wo tiam thïn të kabat. Taban kɔc pɛl nïïm. Ye kɔc kun, lakin intikhabat wo tiam thïn. Pɛl wok ya kɔc kë rɛɛr wok. Wo we kööldï. Buk tɔ̈u fi hala sab, këde kueen, yan kueen thɛɛr, amurun buk tɔ̈u, buk jam fi zaman tawil, acan kul ŋɛk bï këdɛn tɔ̈u piɔ̈u bï kueen. Tuŋ ba lɛ̈k wek bas, luɔn kueen. Raan cï kook gëm kueen röör tök, ëbɛ̈n dhil pïïr abï la wut. Ku ye tök ku cï kook gëm. Wo Padaŋ man tɔ̈ wo tënë ku cï kook gëm. Lakin wo dhil pïïr, wo dhil la wut. Wo dhil pïïr, wo dhil la wut. Wa shukran. Yɛn bï Honorable James Jɔr Col ba cɔl adaŋ bï bɛ̈n, tɔ̈ bäny bɛ̈n kɔc. Honorable John Agany, Agany Daŋ aba cɔl bï bɛ̈n kɔc. Ambi Honorable Joseph Mijang Mony Kuer aba cɔl bï bɛ̈n tɛ̈n. Ambi General Sam, ambi Honorable Elia Biɔc Koor aba cɔl adaŋ bï bɛ̈n tɛ̈n. Yɛn bï Peter Matai aba cɔl bï bɛ̈n tɛ̈n. cï bɛ̈ny Doctor Ramadan, can raan ë ruat wok ëkööl aca muɔ̈ɔ̈th, ku jɔ General Col Thɔn Balok, ca muɔ̈ɔ̈th, Honorable former Governor Peter Col Wal, ca muɔ̈ɔ̈th, ku jɔ kɔc siasin kedhie kek tɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n. Wek ca kek muɔ̈ɔ̈th, protocol is observed. Yɛn acï bï jam arëët, can ë wok loi barnamij. Acïn këdït ba kueen. Lɛc ɛn ba dɔm nɔm week, wek kɔc wek cï bɛ̈n ëköölë. Kɔc cuk kek cɔɔl, communities mukhtalif. Guäth cï kek bɛ̈n thïn, wek cuk ke dɔm nïm lɛc. Yen ee kë ba kueen, yen ee kë tueŋ. Këde rou, duet ke Marbɛk, kek looi barnamij tɔ̈ yan tɔ̈ piɛth ëköölë. Dɔk kek nïm lɛc. Në kë cïk Marbɛk cïk jam nhial. Itifak looi kuɔ ëköölë. De kɔc cï rɔt gam kek looi yen. Cït wën cï wok en piŋ, kɔc kek bï fanan, bï kë Juba, ku jɔ guiɛɛr jɔ bɛ̈n guiir. Ë diɛt kɛn ënɔɔnë, ayök acï dueet thii cï kek tïŋ, ku wok nɔn wok mit piɔ̈ɔ̈th ëkööl ke wo Marbɛk. Ka yen dueet thii, wek ca kek muɔ̈ɔ̈th ë guäth kuɔn tɔ̈ wek ke thïn, duɔl mukhtalif. Wek lac keek. Barnamij ëkööl acï thök. Aguiɛɛr wään cak looi pɛ̈i kaŋuan, wala pɛ̈i kadhiëc, aye thök ëköölë. Diɛt acuk kek tääu, diɛt ë kek ket, ka kööl wok loi miɛt piɔ̈u. Ka yök, shirit abï tuɔ̈c week, ku abäk la tïŋ, Padaŋ ëbɛ̈n acï guëër ëköölë, ku Jiëëŋ ëbɛ̈n acï guëër ëköölë. Akɔc kedhie amit ke piɔ̈ɔ̈th, ka week miɛt ke piɔ̈ɔ̈th wok ëtök. Kë thiin mama thïn, na cï kɔc dhiëëth, tiëŋ tök ku cï mïth dhiëëth, ke ŋɛk ë kɛc biic kekë thoŋde. Acïn mɛnh ë dhiëëth thoŋde mɛnhë, ke mïth ke tik, ayök ŋɛk ë gëm ë thialde. Ka na de barnamij looi Marbɛk në cie lueel yen, de yen Marbɛk akɔɔr bï thoi kekë rut bï kek mat yic. Abadan, na de Marbɛk ye fɛ̈ɛ̈m aya, ka cie yen. Ee kënë cɔl unity. Acan buk tök looi apiɛth. Lakin yïn, yïn cɔl rut, ku yɛn cɔl thoi. Ku na loiku tök, ke wok loi kakuɔ tök. Nɔn wok kek looi Padaŋ yic, ku alooi keek Pakueny tök, ku alooi keek Luac tök, ku alooi keek Ŋɔɔk tök. Ke wo Padaŋ ɣöl, acie la lueel nɔn lë Paan Ruu aye mat Ŋɔɔk yic. Ku alɔɔr acie mat Paan Ruu yic, alɔɔr ë pɛ̈i, ku Paan Ruu ë pɛ̈i. Kënë aye ka ke loi tök. Ka yï raan ë Marbɛk aye fɛ̈ɛ̈m lë yen, ë kë looi, ë kë kɔɔr bï Marbɛk bï bɛ mat yic, bï cä gam thial tök acie yen. Ŋɛk de thial, ŋɛk de thial. Ë kë loiku tök. De raan cï jam tënë wën. Cï Jɔn Antipas kek ku ja Kuɔl Cɔl Awan. Kuɔl akën bɛ̈n ëkööl. Rasala dï lɛ̈k Kuɔl Cɔl Awan, lazim kɔc de unity. Käk siasa kë barau. Community apɛi. Kënë community. Siasa baden, ka ye thɔn be ka bï la cath, cath. Cath Kuɔl Cɔl Awan, cath, cath ŋak, cath. Kën a looi community tök, ke wo looi ku tök. So, kënë rasala dï, raan yen, raan ë bɛ̈n akɔ̈u. So, wa yɛn cïn këdït ba lueel, alɛɛc ë cä dɔm nɔm lueel, wek paanda. Rin ke Bɛ̈nydït. Shukran, cuk leec, Honorable Peter Gai Thon, wɛ̈tduɔ̈n ca bɛ lɛ̈k kɔc kɔ̈k. Marbɛk ë wuɔt karou ë rut ku ja thoi. Doctor Ramadan Chan, General Col Thɔn Balok, former governor, aca ke muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl aa kek bäny cï kueer kedhie, ku ca kek mɔ̈ɔ̈th nɔn ɣɛn kun wac yiic. Ku jɔl raan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wek ca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kë ba lueel acï bï dït arëët, ɣɛn bï jam në käk karou. Kë tueŋ ë math, alɛɛc ba dɔ̈k, duet ke Marbek, duet ke Marbek wën ke lueel tënë, acï ke thiaak ɣɛn wac yic. Ade kɔc cï ke thiaak Bor, ku ade kɔc cï ke thiaak në Wutɛ̈k yic. Lakin kë cïk looi ëköölë, acie këde paande, ee këde paanden. Ku kënë ya tiëŋ duet Bor, duet cï jɔ aa renden, aa kek duet ke Marbek. Duet Bor ɣɔn, të cï nya thiaak wun pei, ke ye luöi wunden ënë dït, në ke ye luöi paande. So duet kuɔn ka cak ke leec arëët në kë cïk looi. Ku alë ba lɛ̈k duet kuɔn cï ke thiaak në wut kɔ̈k yiic, ke ca luöi wundu, yen aye kɛkdu tïc. Cï wën acä kek piŋ diɛt yic tën acï ke kueer yïn. Ënɔɔnë acï döŋ ke ye kɛk. Ku ënë kɛk acï bï thök. Ka wek nyïïr kuɔn cï ke thiaak në ɣän kɔ̈k, thɔ̈ŋkï röt kë cï dueet kuɔn ke looi, ku ayek dueet cï ke thiaak në ɣän kɔ̈k. Këde rou, aye lueel ayek dueet, ku adekï yic moc. Can ëkööl, mɛn kek në wook adekï yic moc, ke mɛn de kor fulus, mɛn thoi. Wën jɔ yan atɔ̈r atɔ̈u ke keek, të tɔ̈u kek thïn. Ku raan töŋ cï cin mat në kë cï looi, ka ke lɛc tëde yen aya në kë cï tak, ke mïth ke Marbek tɔ̈u duet thïn, ku wan mäthda yai. So kënë ee lɛc tënë keek. Këde amath thïn ë kë cïn nyan aŋuc luel wën, ku acï gäi bɛ lueel, ee biäk de yan loi Marbek. Yan loi Marbek, acï loi ke ye wut, aloi ke ye wuɔt. Ku kor fulus ade yï lɔ̈r karou, ade lɔ̈ɔ̈r Bɔn, ku ade lɔ̈ɔ̈r Awidha. Kɔc mat lɔ̈ɔ̈r ee rut keke ke thoi. Na cï diɛt tak në lɔ̈ɔ̈r Awidha, en acï thoi rɔt mat keke rut, ku luelkï lë culture da buk nyuɔɔth. Ku yen kënë acäk piŋ wën tënë kɔc wën jam. Në thɛɛr kɔ̈k, aye bɛ̈n de woi ke ɣöl ë Marbek ee wut. Marbek de wuɔt karou. Ku acäk piŋ wën arëët, acan bɛ jam thïn. Këdï na risala dï, ba lɛ̈k bɛ̈ny de Padaŋ. Padaŋ ë pandït agök. Ayï man cuk riaar fi Junub Thudan, ee wok akën ee looi. Amat wën luel biac ëtënë. Amat ë sana 2004. Amat ënë man ë Padaŋ yic, ënë Padaŋ cɔl Padaŋ asa. Amat alooi Payuɛɛr. Ke yïn risala dïn bɛ̈ny Padaŋ. Can bä Padaŋ bï tïc. Kërë tham këda bä ke röt cɔɔl wek bäny ke Padaŋ tɔ̈u Padaŋ nɔm. Ku guiɛɛr këda bï dɛ conference Padaŋ, buk röt la jam, bä Padaŋ röt mat adï. Man Padaŋ acuk dï looi, ke wo kënë kë cït kënë looi, can aguk röt la jam. Na de kë ye raan wuɔ̈c, ke raan tök, ke bï lɛ̈k yen këdu looi acie yic. Na de raan de gup tiɛɛl, ke bï jɔɔny tiɛɛldun acie yic. Na ye raan de kɔc tek yin siasa, ke bï lɛ̈k yen këdun acie yic. Ku buk röt mat, cï man tɔ̈u Bor. Bor ade wël, ku ayek wël kën pɔ̈l të cï këde baai bɛ̈n, ku mat ke yic. Kën aka bä lɛ̈k yïn ke risala dï, ke ye bɛ̈ny de Padaŋ, ku aŋiɛc abï dɔŋ ëmëlë. Looi conference, mat wok kɔcku, ku cɔl raan ëbɛ̈n, ku në wok kut keek, ku na cɔk lɔ looi Malakal, alë buk looi buk röt jam ku Padaŋ, ku en buɔk mat yic, ku en buɔk cath tök. Agok de ka buk kek mac piny, buk röt cieŋ, ku shukran. Yan math, raan dït yen wan wok ëkööl adï Ramadan Can, General Cuɔl Thɔn, former Governor Cuɔl Wal, adhak Majlis, General Mayik Micha, ku ja wek kɔc cï guëër wedhie, kɔc ke Marbek, ja kɔc ye kor Puluth, kɔc ye Padaŋ, wek cak muɔ̈th wedhie rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aa. Dhaman acï guur apɛi wek kɔckuɔ, ku ee nhiaar wën, buk dac bɛ̈n, can ade ka juëc ka bä ke lueel, but abä ke them, bä ke rɔ̈ny kɔ̈th, ku acï ke cak bï lëu të kuɛɛn ɛn keek. Kë tueŋ, ya leec duëër ke Marbek, ee kek cï këpiɛth looi ëköölë. Kënë lɛc tueŋdï, wek ca leec apɛi, duet akackuɔ në lon cäk looi, ku wɛ̈t amäthkuɔ në kek cï ke cin mat thïn. Lɛc rou alɔ tënë committee, wɛ̈t raan ë Thuthan cɔl Alëu Micar. Thuthan wëi luɔi dït agök looi, na ca nɔn cï wek bɛ nuai, këde ba ye kɔc nuai, wek ca leec, ca leec apɛi. Lɛc lɔ yecök, lɛc diäk, alɔ tëde Diktor John Antipas, ku ja brother Akim Mony Kueer. Ë lon dït cïk looi ë lon yic, keek acï ke cin mat thïn ë lɔŋ ë Juba tënë, wek ca ke leec, Nhialic abï tɔ̈u kekë week. Na ba jamdï yic, yɛn cï bï käŋ aba ke tɛm kɔ̈th, kɔc ka ba ke leec, ee kë diäär ke Marbek tɔ̈u ëtënë, awa diäär ke Kor Puluth tɔ̈u ëtënë, diäär tɔ̈u Uganda, diäär tɔ̈u Kenya, diäär tɔ̈u Juba ëtënë, wek ca ke leec apɛi ë lon dït luɔi kï. Muk wek mïth acie kë piɔl yic ɣän tɔ̈u wek ke thïn. Lakin ŋiɛckï këpiɛth abï bɛ̈n bï jɔ kë luɔi kë yic. Lakin yïn ka ba jɔ jɔ̈ɔ̈ny yïn raan bï a jäl baaŋ ke cïn yïn jɔt yïn. Ca na lɔ la jäl ë këthiin piɔlic, ku adäŋ mɛnh ë tiiŋ ba nyääŋ piny, abï guɔ lɔ bɛ̈n ke diktor ë lëmiäk, aba tak cïn yic cï mɛnhdu piɔ̈ɔ̈c cie tiiŋë. Thiɛɛi Nhialic pïïr, ee kë ba thɔ̈n week ë kënë. Dɛ̈ŋ ba mat yecök, mïth akäckuɔ, ku duëër akäckuɔ, ke kɔɔr rɔt ee unity da wok kɔc ke Kor Puluth, ku ja wok kɔc ke Marbek. Matku weyiic, yen abï wok kɔc bï ya bɛ̈n ke ke luui wok kërac, abuk kek aa tiaam. Raan acï jäl, piŋ wɛ̈tdiɛ̈n aciɛkic, raan acï jäl ke lɔ roric ke lɔ cath, na le cop roric, ke lɔ ku yök lɛn ë kɔc cam. Na tïŋ lɛi, ka cïn ɣäl, ku yök rɔt ya yen acï lɔ muckila yic, go kɔɔr bï yenɔm tak kë bï en bɛ̈n bï jɔ muckila yic. Go lɔ ku le rɔt ɣaak noonic, noon cï duut, ku jɔ cath ke thel piny ke ye noon, yenɔm nhial acï tiëc, ku yecök acïkï tiëc. Na le kööl atïŋ, go kööl lueel, ee, jɔ bɛ̈n ku jɔ bɛ̈n deny kööl lɔ̈ɔ̈m. Go kööl jɔ lueel, yɛn, yɛn cie piny cä nɔm, në kuan kën noon kɔn tïŋ ke cath. Yen acït ɛn ayadäŋ, yɛn cie piny cä nɔm, kuan kën raan kɔn yök, raan cï nɔm tiɔp, wala yɛn kën dool akɔn yök, dool acï nɔm tiɔp. Bɛ̈ny de Padaŋ, kë ba lueel ë kë lɔ tudu, acï raan cɔl mony wac jɔ lueel ɣɔn, gal Padaŋ acït generator. Generator ee rëët ë col, ku jɔ mac lɛɛr, jɔ ɣän kɔ̈k jɔ ke lɔ dɛ̈ɛ̈p. Panda wën mony wac jɔl a luel wok Padaŋ jɔku pɔ̈l. De kë cï rɔt ë waar, eŋö cï wok mac bɛ them buk gɔl adï bï të rëër wok thïnë, bï aa tëde yen kɔn riaau, ku bï jäŋ jɔl a yök. Acan bï wën mony wac jɔl wan buk nyaai wok kɔ̈th. Yan cï thok raan këdäŋ. Miaai de wëlkï, aya lueel kɔc, kɔc cï rɔt yök, kɔc ë ye waai ke piɔ̈ɔ̈th, në riɛl tɔ̈u ke cin, ee ye lueel abïk pinyda bïk nyaai. De planning këde pinyda, aya lueel, acïkï bï yök, ku acïkï bï yök. Ku abuk ke tiaam ŋö? Abuk ke tiaam man bï wo wo yiic mat, ke wo ye Marbek, ke wo ye Kor Puluth, ku yökku Padaŋ. Ayök acïkï paanda bï yök ke kɔckë. Shukran, Honorable John Agany, cuk lec. la jal kɔc tɔp. Yen wo makarpon, yen wo makarpon. Okay, okay. Wo cï ɣɔn, raan tueŋ ë panan Gajaŋ Lual Deŋ. Gajaŋ Lual Deŋ. Dɔm cäär aduka, dɔm cäär aduka. Raan lɔ Yecu ë Sunday Deŋ Awan. Sunday Deŋ Awan. Panan Sunday Deŋ Awan. Raan kï raan mat, raan lɔ raan ë cuk ë Susana Leu Micar Min. Raan lɔ raan ë cuk ë Isaac Malöŋ Bol. Raan lɔ Isaac cuk ë Paul Ajoŋ Ŋɔ̈ɔ̈r. Jacob Danaŋ Wïi. Ayen Mɔclaŋ Bol. Nyaria Paul Piɔ̈ɔ̈th. Nyanɔk Jul Win Miɛl. Areŋ Manyɔŋ Deŋ. Nyaruɔc Ayaŋ Deŋ. Adïn ë Thɔn Ajak. Mabruk dun. Kuat abuk jɔ jɔt bï wɛ̈t ëbɛ̈n wël ë dït de cuk jal. Wek cuk leec, wek cuk leec, wek cuk kum apɛi, kë cït pɛi kaarou wek. Doctor Ramadan Chan, man ë yen ë bɛ̈ny de Padaŋ, yïn cä leec ë bɛ̈ndu, yïn cä mɔ̈ɔ̈th ë yan yic. Kɔc tɔ̈u ë thɛɛr ë bɛ̈ny nɔm, Peter Col Wal, wek juëc, wek cä ke kueer yïn, agut cï Honorable Nyan Gieth, wek ë thɛɛr ë bɛ̈ny, wek cä ke mɔ̈ɔ̈th. Kɔc ke aguiɛɛr, kɔc ke lec na, man ë yen loi aguiɛɛr kënë, de paan cɔl Rut ku Thoi, yen ë Mabëëk, ku yen ë Mijak, ku jɔ kɔc cï bɛ̈n kedhie, de diäär, de nyïïth thii kor, de shabab, de firka, ku jɔ kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n ë wekɔ̈ɔ̈th. Wek cä ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku jɔ rin ke Padaŋ. Malec, an cï protocol teem kɔ̈u, acïn ë nyin ë bän jam, an bï ŋiɛc jam baden, lakin an de nɔm munasaba lan thïn, ku dhamanda ëbɛ̈n. Yen acän a musajil ba nidham guɔ teem kɔ̈u. Paanda, yɛn cï piɔ̈u miɛt në bɛ̈n cän bɛ̈n ë weyiic, ku fursa cï yiëk ɛn ë jam. Yɛn kääc ë wenïïm ëtënë, yɛn ë bɛ̈ny de jiëc tɛ̈ɛ̈n, ku na cä bɛ̈n ë weyiic, yɛn ë mɛnh baai ëtënë. Ana de kë la lueel, ka lueel ke ye mɛnh Padaŋ, yɛn ë mɛnh Thoi, yɛn ë mɛnh Paweny, yɛn ë mɛnh Rut, yɛn ë mɛnh Ŋɔ̈ɔ̈k, yɛn ë mɛnh Ruweŋ, ku Abiɛlaŋ. Ɣööt kun thok kedhie. Yen yic, kɔc ke tak munasaba kënë, ë cɔl munasaba ta diɛt, ku ya munasaba thoŋ de jur, ë thakafa, ku adat, ku tagalid kun, ë cɔl yai. Kɔc ke tak kënë, yɛn cï nyin miɛt, wën bän ë medan yic, ku bä yɔ̈k ke wut kaarou. Acïn ŋinyden ke ŋic dhatu, yen ë kɔc dït tënë, ee kɔc lueel rut akën bɛ̈n, rut aŋoot bei, ke ke thon biäk. Ku na cä ke bɛ̈n bɛ tïŋ tënë, anï nyin miɛt. Wek kɔckuɔ, kë cɔl riääk ë bɛ̈n, ku ade ka piɛth ë bɛ̈i, ke ke la tïc riääk yic, cï nɔn ë piöc, ku ade kärɛc ë la tïc riääk yic, cï man ë thiäi ë kɔc thiäi, ku ciɛɛŋ ë la dɔp ke ciɛɛŋ piny, ku riääk ayï bɛ̈n ëmɛnë, ku ayï kɔc lɛ guäth kɔ̈k, ade yï kapiɛth, ku ade yï kärɛc. Lakin mufrud bï aa kë dik, en ku dak. Yɛn paan ë cɔl Rut, paan ë cɔl Thoi, ku paan ë cɔl Ŋɔɔk, ade të cän ke ŋic thïn. Ɛn ë kuën waraga, ku yɛn ë piŋ ë diɛt, ku yɛn ë piŋ ka ke leeŋ kɔc dït wään ke ye tɔ̈u baai. Yɛn acä ŋic kɔc cäk ë kë tök, ë ke rɛ̈ɛ̈r paan gak ëtɛ̈ɛ̈n. Awään jɔkï la piɔ̈k ë Nuɛɛr en bɔ̈, ku bï ku looi tɔŋ. Tem en jur cɔl Duken, tem tën. Ku kueth Ŋɔk, kueth Thobath kɔ̈u, kekë Puluth, ku dɔ̈ŋ Rut, ku dɔ̈ŋ Thon Biäk, Rut, ku Thoi acïk döŋ tën, ku bï Thon Biäk bï ku mɛt röt ke Luac ku Ŋɔɔk. Aka yɛn an, de kë ŋiɛc ë taar ŋic, kɔc kɛ̈k tök, yen luɔk akënë, yen luaŋden tɔ̈u Rut, yen atɔ̈u Ŋɔɔk, yen ë dhiëëth yɛn thïn. Apiɛth, wek kɔc tak kënë, wek kɔc tɔ̈u tën, wek cä ke leec ë tɛ̈k-tɛ̈k kënë, ku kɔc kɔ̈k tɔ̈u biic, acä ke leec ë tɛ̈k-tɛ̈k kënë. Rin ke Thoi, ku rin ke Rut, atɔ̈ukï taar rin de Jiëëŋ yic, akënë kɔn ma, bï dhe kɔc ke cï rëër tërac, paan dït agök, dït ë tiɔp, ku kɔc tiɔp adït, ka yï kɔc tek yiic, ayï kën riäŋ wäänë, ade kɔc kën yök mɛ̈k cie köölë. Acie londen, ë kuat kɔ̈k kek looi en, bïk piny meek nɔm, bïk tɛ̈ɛ̈n alööm ku tɛ̈ɛ̈n ku tɛ̈ɛ̈n, fi mustakbal, dɛk däŋ de bï akher. Atɛɛr acïk juëc, lakin acä atɛɛr ë wok gɔl keek, ayï ke wärkuɔ, ku kuarkuɔ, ku kuarkuɔ. Ee yen riäŋ ë dhatu, abï kï riääk yic ya, adhiëth kek riääk yic, ku bek thou, ku bek wo waan riääk yic. Ënën, ee kënë kɔc wärkuɔ bïk lɔ ëtɛ̈ɛ̈në, riäŋë abuk guum, ku abï bɛ kɔ̈c. Abuk guum, ku abï bɛ kɔ̈c, lanu raan ë dhiëth kɔc ril piɔ̈ɔ̈th, ee piɔ̈u riɛl, wek ril, wok ril wedhie. Ku kek diɛtkë, panɛn, raan cak dit, raan cak diɛt, wek cä ke leec, wek kɔc wën këdï tën, lanu dit en ee taar riëŋda. Yen ee ye muk, kë cïn awërëk ye muk, ee dit en ee ye muk. Ku acïn kënë looi bɛ̈n ke yai bï cïn dit, kan yen kë looi diäär wala kë looi röör, ku en ee kɔc tɔ̈ ril. Lik diɛt ke muk keek, ayïk rem wën cï piɔ̈ɔ̈c lɔɔr ëtën, yɛn ë ŋiɛc. Lɔɔr en gut ëtënë, yɛn cï piɔ̈u bɛ̈n miɛt, yɛn ee cɔŋ ëtɛ̈ɛ̈n, na në lɔɔr thɛɛr, atɔ̈u yic piny, Ŋɔɔk, ku jɔ kɔc cɔl Paweny, ku jɔ ye Luac, acïk lɔɔr aa caŋ nhial arëët, ë kë yual arëët, wën gut lɔɔr, acä lueel lɔɔr thɛɛr ka, acä lɛ̈k kɔc rɛɛr ëtɛ̈ɛ̈n. Pa wek ca bäm piööcë lɔɔr, lɔɔrdun apiɛth. Wek kɔc ke diɛt, bï diɛt kek tɔ̈u thïn. Agut cï diɛt thɛɛr ɣɔn, diɛt thɛɛr ɣɔn, kɔc ŋic diɛt, në ke tɛ̈ɛ̈u kek ë thom yic. Yen abï kek röt muk, ku na tɔ̈u ke cï gut, acïk röt bï muk. Riääk ayï bɛ̈n, ku abï bɛ thök. Deŋ ë tuɛny, ku be bɛ yiël, ku piny ë cuɔl, ku be ruu. De kë wär riäŋ wään, de SPLA wään, riääk ayï dït Thobath kɔ̈u, ale cuat Rut. Acïn kë kɔckë ke dhiëth kek riääk yic. Lakin la, abï dhil kɔ̈ɔ̈c, deŋ ë tuɛny ënë, lakin na kɔɔr bï jal aya lɔ ke määr, deŋ aruöt, deŋ anyɔɔc, yɛn ë cä woi deŋ ë lɔ ke määr, ku abï dhil jal. Abï kuëëth en ë deŋ, abï thök. Week, yɛn cï bï jam arëët, kë bä lueel inu, thakafa yen ee baai, thakafa yen ee tarik, ka cï röt bɛ̈n looi tën wään cï kɔc kat ade ka piɛth ku kärɛc, yɛn bï dɔk thïn ëlä, mïth ee roor, në thɛny ke gääric, cï nɔn ke ɣɔn cï Bor kɔn looi, ë run ë päk wɛɛr en tɔ Bor tɔ la piëc. Yen ë riäŋ wään ë puk röt, bï aa këpiɛth. Diäär thany cï mïth ë gääric röör ka liu. Tɛk däŋ, dï ku kɔc bɛ tiaam yom däŋ ë gäär. Të cï ye thɔ̈ɔ̈r ë tɔɔŋ, ku ayï looi dhaŋ, në bei looi ë gäär bï kɔc gär. Ku na de mɛnh cï gäär kɔɔr, ku ë mɛnh moc, wala mɛnh nyan, në cï cath, bï cïn mïth wën aa tïŋ alɛ̈k në gɛth. Na cï gäär kɔɔr, yek yɛn aba daŋ nɔm bei, ku aba rɔt miɔc cïn ë dhaŋ. Ku abï wek bɛ kɔ̈ɔ̈th mula paan ë kɔc de bï rec, ku kɔc pur ë rap. Bedel bï en rëër tënë, ku bï baŋ nɔ̈k. Ee muthulia ba yiëk wek, wek diäär. An, ee wek ade muthulia. Kaman mïth, mïth ë nyïïr, acï kɛ̈c jäl asa. Ke raan kuc man, ku akuc wun. Wek diäär, dhiɛlkï mïth aa nyuöth, ku yï wek mïth thiikë, në raan ye kënë man piŋ. Kɔc abïk bɛ dɔk bei, ku kɔc kɔ̈k acïk bï dɔk. Abïk määr të bï raan a yɔŋ thïn, ku acïn raan bï e tïŋ, dɔ̈kkë apiɛth en ë kënë. Aa, cïn mɛnh ë dhiëëth raan, raan ë rɔt dhiëëth, të min nu bä, na raan, ke mɛnh bä bï dhil aa raan. Ee kë lëu ku ba thɔ̈n week kënë. Bäny ke Padaŋ, Doctor Ramadhan atɔ̈u tën. Padaŋ acï bï a Padaŋ ke cïn confidence ë bɛ looi, ku cïn amat ë bɛ looi. Bï röt ŋic ëdï, na de kë dhal rut, ku kë dhal thöi, cï man ŋic yen bï lueel ënɔu, ëlë bï kɔc bɛ amat. Kɔc acïk lik, ë ba yen cï kɔc ë rac, ba den ë löŋ ënë kɔc mac. Ba yen kɔc ke ye mat. Yen, raan cɔl Peter Matai jam tën wën, wɛ̈t acä bï dɔk nɔm bɛ̈n. Raan kɔc yï tën ade kɔc liu. Kɔc ë kɔc ke luɔc, kɔc ë kɔc ke thoi, kɔc ë kɔc ke rut, ade kɔc ŋiɛc ke ke liu. Na ke ke tɔ̈u, ade dɛ këda lueel. Yen ade rɔt ŋiɛc piŋ apiɛth. Pa yïn Peter Matai, löŋdu apiɛth. Yen ë bɛ̈ny de jiëc, ku jiëc ë thɔ̈ɔ̈r kɔc, jiëc ë thɔ̈ɔ̈r paarit, ku ë thɔ̈ɔ̈r tamam. Ku acïn raan ë kɔc ke til yïn të caaric. Aduɔ̈t de yïn luöi pelɛŋ ku le yï gut kɔ̈u. Pa na de kë kën rɔt tïŋ, tɛk däŋ de asbab ke cïn ke rɔt tïŋ. Ë yen rut aya mec. Ë luac en ë thiɔ̈k, ke pa weny en ë thiɔ̈k, ku jɔ thon biäk. Lakin ade kë rɔt wööc ke baai dhatu, tɔŋ acie thɔ̈ɔ̈r kɔc juëc. Ë de raan yï lɔ panɛ̈ɛ̈den, ku na abï tɔŋ naŋ bɛ yök. Panɛ̈ɛ̈den raan kën riɛl yök ë kulat abï bɛ yök. Të na yök ya piɔ̈u tënë. Në kɔc ke ril, luɔikï röt bäk riɛl, ku dhëmɛn bɔ̈, tɛk däŋ bï riäŋ abï lɔ ke jël, kɔc abïk dɔk bei la rëër bï kɔc rëër tënë. Apiɛth, ade kë riëëk, ade kë bï riɔ̈ɔ̈k. An, wun acïn luɔi, shabab acïn kë loikï, ke diäär dhatu acïn lon piɛth loikï. Raan ë Madina de Junub na ye cum aluan, kɔc ke ye lui. Ke kënë, en abï jɔ raan bï yïk kɔn mïth wei kɔc thïn, en kënë. Pa buk dhil them ë dhëmɛn, enu bï kɔc dɔk bei. Yen, kɔc ka tɛɛr, abï thok alik. Tën ayɔ̈k en tën, an cie raan mɛnh kɔc ŋeny, ku aŋeny, ku na yï diɛt ket, akek, acïn kë bï we yɔŋ ɔ, acä bï gam, ku acä kɔn lueel köör solution. Yen ë kɔckë, acïn kë bï kek yɔŋ ë tɔ̈u thïn, ɛn rɔt yök ɛn ë thɔn. Na de kë näk kɔckuɔ, ɛn bï rɔt tääu enɔm, yɛn abï kɔn nɔ̈k. Acä bï gam. Nhialic abï tɔ̈u ke week. Miɛt ë piɔ̈u dï, ɛn bï de warɛga thiin bä tääu dhëri bï lë, abï kɔc ke lec na yök. Bï yanë, ku jɔ ke matkë, yanë liu wään. Ku yanë liu ka juëc yic. Na ca bï ka de fanan Makuëi, ɛn kën tɔ̈u thïn. Ɛn de loi loi kɔ̈k ke cä jɔt. Lakin kɔ̈k, kɔc kë mat ëkööl kërac, kɔc ë baai, ku kɔc kë mat ëkööl këpiɛth, kɔc kuɔ yɛn ë tɔ̈u week. Ya piɔ̈u, Nhialic abï tɔ̈u week. Shukran. Acä lɔ dhaman nak lɔ ke lɔ, ku bï rɔt päl piny, ku bï piŋ tënë bɛ̈nyda General Samuel Mayik Machar. General Samuel Mayik Machar abï bɛ̈n wɛ̈i reenkë, ku jamda lɔ ke thök. Acï döŋ ë kɔc kaŋuan bes, ku jamda bï guɔ thök ënɔɔnë. Athiɛɛi de Nhialic pïïr, apiɛth apɛi, ku cï looi ëköölë, akë yen kɔn looi Juba ënë, tïŋ yic an, ë tïŋ ëköölë. Yɛn ë kɔc looi kënë, anë riɛmden, anë raan ë thon cï maak la paan Arur, ayen anyaldun, awën nuan ma ku tiim, ka luel ë Deŋ de Thoi, wa Thoi yo. Cïn ka, acuk jɔ bɛ̈n yök nuan cök bɛ̈n Anyany yiic. Ku ke ënënë, an, ë päth, wun, ŋadäŋ, Ayiɛi, ë cï la paanda ëtɛ̈ɛ̈n, paan ë ruu, dhaman Anyany ë wän. Ee kɔɔr thon ë tɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n, en ke ye kɔɔr thok ëbɛ̈n. Bï ŋic, Athoi acuk dam ŋic kɔ̈u mïth tariëkde. Kë cïk mat yic ke Miabeek, Miabeek ku Mijak, ee këdïk apɛi dït agök, ku la luany näŋden, ku watatden, yen ka, acïn ke lueel, ke cɔl pïïr, ee ka cït kakë, ke ke ya pïïr ë dunia. Atariëkdun akïc maar, mën Anyany ë wän, la gaat SPLA, acïn tariëkduön ë bathal. Wek yï Luac, ku Rut, ku Thoi, ku la Paweny, ku la Ŋɔɔk, tariëkdun atɔ̈u. Cï nɔn wën, den ë dït wën aa lueel, ë cɔl Ayiɛi, ke wok la nyuɔɔth bei, ku lueel piny ke cieŋ ëlë, ku piny ke cieŋ ëlë. Wën ka de wën ɛn wën tɔ tïŋ tëtɛ̈ɛ̈n, ku kï kɔn nyuc wok yen. Ke tääu rëka, an, kïc rin kɔn kuɛ̈n en, an, an raan de ŋäny Nyalɛŋ de Thoi. Ke tɔ̈u, acie lueel alɛ në kɔc ke la bei, kɔc tɔ̈u ëtënë, ku de wën ë gäär tɔ̈u ke, kënë mïth ke la wën ë gäär. Ke wo wuɔ̈ɔ̈m man wok Padaŋ, ke këde wën ë gäär, këda ke tɔŋ, tɔŋ buk ja cöl looi wok en. Cuk bï thök, mïthkuɔ la wën ë gäär. Raan luac thïn ë path, ee raan luac thïn. Ka la bei dï, ago të wën agok jak lueel, ago la tueeric, anë rial ëtɛ̈ɛ̈n cï thalam në Junub ku cï la, ke raan la nyuc bei, ku ŋic paande thok, të jiël ë kɔc thïn, ke ke tɔ̈u ëkën. Ayen, wook, acie lueel ala yen në Juba në päl. Ke cath ë path, yïn raan cï cath ë path, ku acïn kë looi, yïn cï we la wën ë gäär, ku acïn kë luɔi kɔckun, ku acïn kë luɔi ŋö, cï ŋuɛ̈ɛ̈n ë dhaŋ ë ke wën lueel col ë thɔn. Acan en aguɔ kɔc baai guɔ ke la kuiir nyïn, në cäk cïn ka cïn raan döŋ wëi thɔ̈ɔ̈r ë, lakin alëu bï kɔckun kuiir nyïn. Juɔc ke bɛ̈n dɛm ë paja, ye tääu rëka, ayen adïk apɛi, an cï bï la kalɔ, en ke wɛ̈t ë luɛɛl, tariëkdun acath apɛi dïïtë, acï rac. Cï man cï nɔn rëër wok ënë, Ruweŋ, ku week, wok ë paan tök cï nɔn wën cieŋ kɔc acieŋ ë dhuɔɔnë ke kedhie. Ye tääu rëka, cïn ë këraŋ, en ke kënï, yɛn, an bï thök ë jam man thiinë. Cuk le General Muyik Michar, wɛ̈tduɔ̈n ca bɛ lueel. Jol Wal, Honorable Matthew, Honorable John Agany, Honorable former Minister Mijak Mony Kuer, Shabab 30, diäär, raan ëbɛ̈n, all protocol is observed. Wek ca ke bɛ leec ëmɛn thɛɛi, ku bɛ wek muɔ̈ɔ̈th. Yɛn an cï piɔ̈u miɛt arëët, ku yɛn cï gäi ayadäŋ. Lan wën bä yɛn, wään piɛŋ ɛn en yan, awoi cït kënë ke thiin piɔlic, ku na wën aca cop tɛ̈n, ke ya jɔ gäi arëët, ku ja bɛ gäi. Mïth acï ke piööc piny, ku diäär acï ke piööc piny, ku diɛt acï ke cak piny, ke këdït agök. Marbek wayei! Marbek wayei! Marbek wayei! Yɛn wën tiɛŋ an, kɔc ke Marbek ke caŋ tënë ku akit kï duɔɔrken. Kënë ŋiɛc tënë kɔc Marbek ë diäär kek atïŋ ke këde le, many de many yɔ̈ɔ̈r ka riɛl bei pukɔl. Lakin nɔn mɛn kek dɛ duɔɔr, ku nɔn dek lɔ̈ɔ̈r dït wën cɔŋ tënë, akan kɔn tïŋ. Lani yɛn wään tääu ɛn pan ë Jiëŋ, alɔ pan ë Jiëŋ ke piny cï riääk, ka thakafat ke cït ka ke yïk ruöt, ku ka ke kɔc kɔ̈k akan kek tïŋ ëbɛ̈n. Ka wën jan kek tïŋ tënë, aket kï duɔɔrken, ku aket kï diɛtken, yɛn cï gäi arëët. Yɛn de jam, jam da yɔn aluel le yök kɔc, ayök, lɔ̈ɔ̈r ke cɔŋ. Le na wën, le thoi, le kït, kɔkɔ, le go piŋ athɔ̈dɔ. Le na wën alɔ mut lɔ̈ɔ̈r piŋ athɔ̈dɔ. Le mat, le na wën ajɔ ric alɔ̈ɔ̈r, le la miɔr, la miɔr. An cï dɛ la miɔr wënë. Mabruk dun, kɔc ke Marbek, kë cï nyïïrkun looi week, nyïïrkun tɔ̈ biic, nyïïr ŋiɛc ke gup cï nɔn tɔ̈ atiëm ayiɛi, nyan akïm thɔn, kɔc loi barnamij kënë ëbɛ̈n, mɛnhdan wën cï lueel ënë tën, wek ca kek leec. Ënë cieŋ baai ka kënë. Baai, ee yic tɛ̈ ka cït kakë, yen ë ya baai, ku yen ë cɔl baai. Yen ë cɔl baai, ku yen ë ya thiɛk ë yic. Kë kï, kënë yen dɛ lueel, piny acï cuɔl ɛn cï bï jam arëët, lakin kë thiin agaŋ aba lueel. Wo ke wo kɔc ke pïïcë, wo kɔc ke pïïcë atïŋ wo wok tɔ̈u tök, wok tïŋ ë tök, ka dɛ lueel ëlë, tëde yen ka thii aliɛny de ye kɔc dɛ dak piny wo kɔc ke pïïcë, ke ku nyuc piny, ku tïŋku ke yiic, jamku ke yiic, ke wo kɔc baai. Lan wok ë guöp tök, Paweny, ku Rut, ku Thoi, ku Luac. Wok ë guöp tök ya jamaa. Ka piɛth buk tök aa looi, na cuk unity gɔl, unity abï diäär gɔl, le shabab, le röördït, jɔ raan ëbɛ̈n cï nɔn tɔ̈ wok siasin. Ku na cït wën cï Sultan Agɔŋ Lɛm jam ëtënë. Agɔŋ Lɛm acï jam ë wɛ̈t ë tiɛɛl, the same acï community de Kor Puluth acï bɛ bɛ̈n nyɔɔkic, aluel lë niŋ tiɛɛl niŋ päl. Ee yic niŋ tiɛɛl niŋ päl. Tiɛɛl ë yic aye puɔ̈l. Acï nɔn na ca thiëëk diäär juëc ku adekï gup tiɛɛl, ka de tiŋ aye nɔm bɛ la car ku luel na la la til arëët, ke kakï ka, kakï ka riääk keek. Aŋuan bä rɔt gam ë tiŋ muɔcdï, lan kënë mɛnh tiŋ muɔcdu, ee ya këdu. Ka yen tiɛɛl, tiɛɛl acï nɔm wun, tiɛɛl arac, tiɛɛl acï piɛth. Ku na de ajat socially, cï nɔn, ka cït ë kakë, apiɛth buk röt aa mat. Lan ayadäŋ në biäk da wok siasin alëu buk kɛɛk ënɔɔnë ë köölë. Lakin ku kɛɛk ku duk röt woi wala na kɛɛk ca kɛɛk wä raan niŋ thou. Lan yïn bï kɛɛk wä raan ë kööl, lakin miäk abï dɛ kë raan cï kɛɛk ke yïn abï dɛ kë dik bɛ la luöi yïn abä luel cë. Na ya cï raan diën ë jɔ luöi kërac wën, ke kënë ŋa de ye bɛ̈n looi? Athem apiɛth buk kuat tak en kë cït kënë. Na ku musulin ë kɔc, ke wo päl kak ariir riir. Kak ariir riir acïk piɛth. Kak ariir riir buk kek aa looi ke wo kɔc wat kɔc. Ayek kɔc tɔ ye besit, yïn ë woi ke yï simple, tënë yïn raan dït wën tɔ̈u kɔc nïïm, ku jɔ kak ariir riir aa looi. Kiëm rɔt piny, wɛc rɔt piny acan ba cök riɛl, ku looi, ku dït daai kek, na ca kɔc thii tɔ̈u yï cök bɛ̈n kak ariir riir looi, dï kek ë woi. Wɛ̈t kënë alɛ̈k yïn ku alɛ̈k ɛn, lan yɛn kɔc dï yic ëtënë ɛn cï ya raan dït aya. Na ca kɔc luöi mathulu fi National Legislative, ke yɛn an ë raan dït aya. Ku na de kënë awuɔ̈c, ka le bï raan dït tɔ̈u tɛ̈n ku lueel yïn päl kënë, dïk bɛ looi. Ke yen ë tanda wodhie. Pälku kak ariir ya jamana, ku nyucku piny, loiku kak lɔ tueŋ ë baai cï nɔn cï duëër tɔ̈ biic cï kek e gɔl. Kë cï duëër tɔ̈ biic gɔl ënɔɔnë, ee këpiɛth arëët ku ee kënë yic thiëëk. Cie kööl Marbek acï tɔ̈u nhial, paan cɔl Rut, ku Thoi acï tɔ̈u nhial, ë biäk ë mïthken, ayï tɔ̈u nhial arëët dït. Malec, na de raan kan kek protocol ë juën, päl yɛn awänydi, ku acie wo de kë maan dudu. Paan Marbek acï tɔ̈u nhial ë köölë, ke yen ke madïït kënë, ee Marbek kënë looi yen. Ku rɛc ye lueel lë kek kɔc lik, kɔc lik asa cïk kënë wuöt kathiëër acïk looi ë köölë. Ke cɔl luɔi acïn lik, ku acïn juëc, ee kɔc cï ke thook mat ku looi kë tök, kek aya kɔc juëc. Yen mɔ̈k thïn aya Marbek, wek cä kek leec cït ŋic ŋiɛc ɛn week, wek de kɔc ril, diäär ril, diäär ril atɔ̈u kï weyiic nɔn tɔ̈u Nyam Agany tënë nɔn. Aril arëët, aber ke bɔ̈ Nuɛɛr, ku aber ke bɔ̈ kɔ̈u, ku aber ke, ayï ke bɔ̈ nhial adï bɛ̈ɛ̈r. Ka wek diäär ke Marbek wek de kɔc ril, ku yɛn ee tän ë kɔckun. Kɔckun cï 30 kun cï nɔn alëu mïcäär ë bɛ̈ny ril aya. Kakë ke looi cït ë lon cï looi. Ee tääu tɔ̈u en thïn acï tiam asa. Ka week wek cï röt riɛt piny arëët dïïtë. Yɔn Antipas, baai ka. Yïn, yïn ba lueel, yïn cï tɔ̈u siasa yic, lakin yïn cï bɛ liu siasa yic, këda them looi door duda. Na de kë ba lëu luɔi, ke looi. Ke yï mɛnh Ayiɛɛi, cï nɔn Ayiɛɛi aye leec wut thok ëbɛ̈n. Wur ë mony dït cï piöc, ë muthakap, ë mony cï kär, ku aŋic kënë ye lueel, cï duön cï ye lueel ë General Col Mïcäär. Yïn bɛ door du lömda, bï rɔt bɛ luɔt piny, na de raan man yïn Col, ku nyuɔ̈ckï piny, ku jamkï, ku matkï röt ke wek kɔc baai. Yɛn an cï jam arëët dïïtë, ku këde yɛn tɔ̈ jam arëët, an cï piɔ̈u miɛt. Lan, kë cäk looi tënë ee këdït ë gäi, cï duön tiëŋ an, mïth ya käŋ acï kek piööc tën, ka cɔŋkï lɔ̈ɔ̈r, cɔŋ thɛɛr ɣɔn ë ye cï cɔŋ. Yen ee piath ë ka, ka dat ku tagalid apiɛth buk kek aa muk cök, ku piööcku mïthkuɔ aya. Në biäk ë piööc ënɔɔnë, wok cï döŋ ciëën arëët dïïtë. Be that wok kɔc ke piööc ënɔɔnë, lɔ be jiɛc wala bolis wala be gäär. Mïth akɔckuɔn biäk ë piööc cï nɔn tɔ̈u kɔc kathar awärkï wook. Këde rëëtku röt piny, be ku lɔ tueŋ. Can ago ba ya paan cï piööc ëbɛ̈n. Na lɔku piööc ëbɛ̈n, ke kakë rëër rëër kakë, abuk kek aa ignore, acie kek buk kek aa muɔ̈k tueŋ. Wek cä ke leec. Kɔ̈r oyee! Marbek oyee! Rut oyee! Thoi oyee! Taban kɔc cïk dak, kɔc ë lɔ̈k jam, cï Diamond wël kënë cï ŋic piny. Ku khasan Doctor Ramadan Chan, bɛ̈nyda Padaŋ, ku ajɔ adhak Majlis al Qawmi wal Wilai, ku jɔ wazira thɛɛr cï lɔ commissioner, salatin, diäär ke cï bɛ̈n, shabab, jɔ kamaan ke cï wo guëër ëköölë, wek cä ke muɔɔth rin ke Bɛ̈nydït. Yen miɛt piɔ̈u ëköölë ya yök, acïn raan lëu ɛn bï lu wasafu, lanu cï shabab de Marbek looi ëköölë këdït miɛt piɔ̈u, ku acï kɔc juëc acïk lueel. Ku yen kënë, ë bï feed communities kɔ̈k, na de raan kënë looi, ke bï dhil looi. Lanu wok aköl kɔ̈k, wo mïth ke gɔ̈k, ë leŋ ŋö kek lɔ cieŋ de kɔc kɔ̈k yiic. Ku na cïn nɔm këdu, meth cïn en ke cam paanden, ku cï basal ŋöör ke get paanë, ade ŋöör ke mit, lakin anyiëŋ piny ke get man, acïï të la ŋöör. Na cïn kë lɔɔrda, wok cïn diɛtkuɔ, eeŋö de meth pɛ̈n wok bï la cɔŋ lɔɔr kɔc kɔ̈k? Lan të ɣɔɔr aye thiɔ̈ŋ. Lakin acä mɛnh piɔ̈ɔ̈c, ku yïn cï lɔɔrdu acä guiir, ku diɛtkuɔ acä kek cak, cï wën cï kek cak, cï nɔm wën cɔk kek yïr wën kek tɔ̈u tën aya yök meth, cï të bɛ jäl bɛ lɔɔr kɔc kɔ̈k, lɔɔr kɔc kɔ̈k yiic. Ayïn ë raan ke ye mɛnhdu tɔ̈u në cieŋdu yiic, ee yïn aye looi, ku acäk looi ëkööl kɔc Marbek. An, abï taak kek diɛtkë, acïn dït wär keek, lan dït ya käŋ kaarou, ë ya wël luel keek në dïtic, gokï lɔ yenɔm. Ku jɔ musika wën ë lɔ̈ɔ̈r gut le yïpiɔ̈u. Lakin na cɔŋ lɔ̈ɔ̈r ë din cï piŋ, ku ë music ëtök ke nagis. Yen lɔ̈ɔ̈r wën, yïn piŋ wël luel kek thoŋ Jiëëŋ, ku yen musika ë lɔ̈ɔ̈rda. Kën ayök, ee kë muhim jiddan cak looi, Wek kɔc Marbek, ku piɛth bï wuɔ̈t kɔ̈k bïk looi aya, acan wok mïthkuɔ, ku wok muɔ̈k nïïm ciɛɛŋda yic. Thakafadu yen aya yïn. Bil-Arabi luel, inna al-umma qiyam, iza zahaba al-qiyam, zahaba al-umma. Yen kë cɔl kuat ëbɛ̈n ee ciɛɛŋde. Na ye ciɛɛŋde jäl, ke yen kuat ë dhatu cï jäl. Na ye cï thoŋdu puɔ̈l, ku ca lɔ thoŋ raan däŋ yic, ke yïn cï aa raan. Na ca lɔ puɔ̈l, ku ya cɔŋ lɔ raan däŋ, ke yen acï jɔt, yen cɔl assimilation. Fa mabruk alekum. Yen wut ëbɛ̈n, ku yɔ yen tarikh, ee tɔ̈u në diɛt yiic, ku ade raan cie lueel wën diɛt thɛɛr dhatu dïn ke piööcë keek, lan diɛt thɛɛr ade kë ke nyuɔ̈th wok në biäk de cieŋ, ayï të bï wok thïn, aye diɛt thɛɛr ke nyuɔɔth. Dïn ke piööcë keek, kɔc dït aŋoot ke tɔ̈u, ya gɔŋ lɛ̈m atɔ̈u kï, dïn ke kueny lajana can bï ke ket, bï ke coth yiic, bï ke ŋic, dïn ke mɛt ke music can cï määr. Yïn, yïn ee Nhialic ye looi thaar yïn lin, ku yïn ee wundun looi thaar yïn ŋuɛt. Bil-Arabi ye luel, fi kitab muqaddas ye luel, "Amil ma dam an-nahar, sayati al-layl, fi la yaqdir ahad an yamil." Ee luui të luel akɔ̈l, wɛ̈ɛ̈r rɔt bɛ̈n thaar cïn raan lëu en bï bɛ luui. Yïn ee wundun ye luui thaar yïn ŋuɛt. Wok ɣɔn le wok majlis, gɔl John Antipas ku yɛn, ku kuɔl cɔl Awar Matthew Matiɔp, awël kɔc ke lɔ akuma yic, ku yɔ̈ɔ̈r col Magɔŋ, wok ye mïth. Ku wok dhal keek ɣɔn le wok Jonglei, wok ke woi, wok cɔl koor fulus. Lakin baad run kaarou wok cï bɛ̈n ŋic nɔn cï wo mïth. Nɔn den ke kuëny wook wunda, rɔŋ min wok kor. Lan kɔc ke yöök ke tɛ̈n, kɔc dït thɛɛr cï luui ke muwazafin, ke ke dhubat kubar fi jesh. Yïn ë luɔi dɔ, ye luɔi dawar jugrafia ke luui tɔ̈ wek köölë. Wek kɔc koor fulus de kɔc cï mat ë week. De daira duɔ̈n cï jɔt cï lɛɛr Pangak, ku nɔn de daira duɔ̈n cï jɔt cï lɛɛr Lɔu. Dawair ku wok kɔc ke PG, daira da lɔ Shimal Sudan ɣɔn kënë baai tekic, wo lɔ këda. Kɔc kuɔn ɣɔn bɔ̈ Junub tënë, wo bɔ̈ dawair kuɔ, cïn raan ë mat wok kɔ̈th. Kɔc kuɔn ke lɔ Jonglei bärdu ke dawair kuɔ, ë cï rɔt lɔ sakit. Dawair ke köör aa luel yɛn, en raan daira, ë loi rɔt de kɔc ke loi yen. Ku loi wok en, loi census 2008, sukan kuɔ ke 99,000. Ku Twic East ë 85,000 awär keek. Ku Duk ë 65,000. Ku Pangak ë 110. Ku Nyirol ë 115. Maar wok thöŋ keek. Ku loi wok en, woi dhɛ̈ŋ acuk ke bɛ̈n muk wodhie, yɛn ku yɔ̈ɔ̈r col Magɔŋ ku Matthew Matiɔp. Woi rɔt bɛ̈n mat en, ku lok kɔc ke Nuɛɛr ɣɔn kek tɔ̈u wun Mabiöör ke jiëc, jiɛikï. Woi bɛ̈n jam kek laar saa 12, abï gät abï kɔ̈ɔ̈c, ë koor fulus jɔl gɔl saa 12 yom ëtɛ̈ɛ̈n. Acuk kek bɛ̈n gɔ̈t. Ku ke luui ku yen ë can buk lääu, buk dɛ kɔc, buk dɛ dawair jugrafia. Ɣɔn cï bolis ke jiëc cï ke bɛ thɔ̈ɔ̈r koor fulus, ku bɛ̈n bɛ̈n. Nïn kaarou akën ke bɛ̈n thöl, ku mushkila kën acuk bɛ lu helu. Wok de ɣön ë gäär kääc ënɔɔnë koor fulus ke concrete, cï John Antipas cï looi. So kul jil ë bɛ̈n, ku ade kë thiin ë looi, yïn cï këriëëc ëmën acï de thöl, kë kaar ba lueel wek shabab wek tɔ̈ wek kööl kënë, ka bï rɔt looi na kööl ëbɛ̈n kë nïm week. Ku akɔɔr ba dhil ŋic yïn thaa tɔ̈u yïn, bï dɛ yɔ̈ɔ̈k contribution. Lakin ku le wek këriëëc ëbɛ̈n acuk thöl, lakin të thiin akäŋ acuk liep. Të thiin akäŋ cuk liep, wään an cï la governor, ku kɔc kuɔ cä kek mat yiic, woi bɛ̈n cath atök. Ayï tiɛɛl ë lueel, ë cï tɔ̈u Malakal. Ë tɔ̈u Juba, ku acie Juba bɛ̈n ëbɛ̈n, ë tɔ̈u thuk Juba ë. Yen aye wok en piŋ thïn wään tɔ̈u wok en Paweny, ku ye rut, jɔl ruac, wo cï cath tök akuc. Acuk bɛ̈n them buk kɔc ku kedhie buk ke tääu akuma yic. Wok ye wël bɛ̈n piŋ Juba, cïn wël ye piŋ Malakal. Wo lik. Wo köör kɔc, ku alɛ̈k kɔc cieŋ na de të ye kɔc ɣɔɔc thïn, wo dël aɣɔɔc kɔc. Themku inu buk yic mat acän buk dhäda buk lëu në gël, wodhie mɛk en thok yic. La na cï raan tök tɛ̈ɛ̈n ku de të ɣööt tɔ̈u, ade lɔ̈k thiɔ̈ɔ̈ŋ raan däŋ raan cï nhiaar, ku aman nïïm. Kënë ayen piath cï bɛ̈n bï kɔc thok rin tiɛɛl rin päl. La nɔn yen rɔt yök ke yäp, raan ëbɛ̈n cï cït miëë thakin ke ye näk, ku ye nɔm kɔɔr ke ca looi cï ŋic. Wek Marbek, mabruk alekum. Wek shabab, wek loyin, team, wek tagen, cak bä kënë looi, wek ca kek lec apɛi. Kënë ders le kɔc kɔ̈k, wek kɔc kɔ̈k aca kek nyuɔɔth. Lanë raan ë piöc adhiɔp ben, na de raan ë kuc yen abï piöc tëde week. Wek kɔc thii shabab wën tiëk ke caŋ tënë, acä ke kony, cï bɛ lɔ ke kɔc kɔ̈k yiic, abï aa këda yen acï looi. Bitali, yɛn an cï ben ŋot ya governor, lakin wek leny na wek ca gam 50,000. Ku yɛn an fanan, Gajam Lual. Yen ë tök aca miɔc wek. Ku jɔl a fanan bitana mulakab Kolor Queen bardu yïn ca miɔc 50,000. Ë të cie, lanë kë cï raan looi apiɛth yen bï appreciated. Acan ago kɔc kɔ̈k, ago ŋic na ye raan kë piɛth aa looi, ka ye kɔc, ye ke nhiaar, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen bɛ̈nyda yïn cuk leec, Honorable Peter Col Wal, wël piɛth cak looi ku Thiëëc Nhialic pïïr, an cï bɛ̈nyda ca loor, Diktor Ramadan Can, bɛ̈nyda Padaŋ, an cï our former governor, Honorable Col Wal, yïn ca loor. Adhak kuɔn ke Majlis, the national, ku jai state, ku cä ke loor aya. Diäär, ku ja lejna de fananin, ku ja yïn fanan ya jam, ku cä ke loor. Shabab, ku cä ke loor aya. Jam acï bï dït, raan ë munasaba de mɛ̈t piɔ̈u, lakin na de kë bï raan ë lueel, bï raan lueel bi ikhtisar, ke cie ŋic. Raan ë fursa, le bï raan këdan dɔ̈ɔ̈r piɔ̈u le bï lueel, lakin aba jɔl ke cie ŋic apɛi. Töŋ ban jam thïn am, ke cie ŋic arëët dït, ë kënë unity. Unity Marbek. Unity Marbek ë riɛlda. Unity de Corpus ë riɛlda. Unity de PG ë riɛlda. Unity de Padaŋ ë riɛlda. Na cïn kë unity, ke wo cï bï riɛl. Ku acak piŋ wään jamic, man jam bɛ̈ny Kiir Mayardit. Ade kë cï lueel en kënë piɛŋ cä dik. Cï lueel wɛ̈t ku yen cä cïn jam nhial. Ka kë tɔŋ. Riɛkdun. Abï rɔt goor ë jiëcdï, goor ë raan cä cop wek yic, dan bï rɔt bɛ̈n amatdan. Wok Padang, wok Padang, wok ril. Ke na cuk cin dɔm, cïn kë lëu bï ye wo cop pial ënë tëda. Kë lëu bï ye wo nyaai bɛ̈i kuɔɔc aliu. Ade kë cï col wan col tam ke le tënë. Cï tabarat bɛ̈n looi, ku tabarat taban, ë sap cuɔi. So, Honorable Col Wal, yïn buk jɔ kuany cök tɔ̈i. Fananin taban, abï raan ke gam 30,000, au ma yadil 50 dollar. Ku fanan cek diäk, ba gam bardu 50,000. 30. Ku fanan bitana bardu Kolor Queen, ba gam 30 bardu. So, lejna jata wena kut, baad kede ana badikum 10. So, indakum 100,000, ana bagasima lekum. Shukran jazilan, ha? Padaŋ weye! Padaŋ weye! PG weye! Purpulus weye! Marbɛk weye! Thoi weye! Rut weye! Former governor bita Central Upper Nile, Honorable Peter Chol Wal, ku jɔl a naib de mujtama de Padaŋ, Doctor John Antipas, wek ca keek leec, protocol mahfuz. Ku yɛn, kë ba luel kë tueŋ, ë miɛt piɔ̈u can piɔ̈u miɛt, në kë cï Marbɛk looi. Köölë yɛn ade kän bɛ̈n wën. Na ye paan däŋ, paan Padaŋ, yen de këdɛn looi ëköölë, tɛk däŋ ade kän bɛ̈n. Në kërɛŋö, yɛn de guöp malaria. Ka yɛn tɔ̈u piny, ku cï wën cɔl aya, yɛn tɔ̈u piny. Lakin aca lueel, inu këde Marbɛk kënë lazim ba diɛl athïn. Ayï yen can diɛl bɛ̈n akööl, acan kënë ban ben lui hadhar week. Kë tueŋ, alɛɛc yen akaar aba lɛ̈k kɔc wën cï diɛt cak. Kɔc cï cak diɛt, dït cï man wëthɛɛr cï lueel, ade ka juëc kɛn ye ke looi. Kë tueŋ, dït ë risala gam, risala aye gam në kueer piɔlic, kueer ye raan ayök kec ëbɛ̈n. Fa ke gɔ̈ɔ̈r raan, tɛk däŋ cï dee dap wosol tëde kɔc, lakin në dït yic, ë dap lɔ. Kënë tök, kë ye ke rou, dït ë raan tɔ mit piɔ̈u. Na cakë raan yök ke cï piɔ̈u mit, ku cï dït kiit, yïn dɛn yök yic, ë raan tɔ mit piɔ̈u. Kë ye ke diäk ke dït, kë ye dït looi, ë tariëk ë döt. Dït ë tariëk döt, Tarik ye leŋ, akööl kɔ̈k të cä akööl mɛc, ee maar, lakin ke cï tarik ku cï tääu dït yic, ka cie maar. Ku wo Padaŋ, aya yök në zaman dan tɔ̈ wok thïn kënë, wo kɔc diɛt. Në kënë ŋö, kɔc kɔ̈k ayek dak kuc, lueel ye Padaŋ mïth ke raan tök. Ku tarik alɔ ke mär, luɔi cï kɔc yiic mɛɛc. Fa diɛt kakë, abï wook nyuɔ̈th tarik, ku abï wook tɔ ŋic röt luɔi wok kac tök. Yen ba ye cɔl Padaŋ, taban adït cï man ŋiɛc wek ken. Na de raan kuc yen tëdɛn pek en thok thïn, ke Padaŋ apek thok, ku wun ë cɔl Abialaŋ, ku wun ë cɔl Ageek kekë Nyiɛl në Maluth, ku wun ë cɔl Dɔŋjɔl, ku wun ë cɔl Akɔka, ku Lual Ayak, Porpoluth, kekë Luac, ku Thoi, ku Rut, Paweny, ku Ruweŋ, Abiëm Nam, ku Abiɛi. Ke ɣööt ke Padaŋ ɣöt thɛɛr cï bɛ̈n në tïhäät yic ka. Ku na kɔc cï jɔ tem wei, cï man Nur Nyarweŋ kekë ɣɔ̈lde, ku Luany Jäŋ lɔŋ tui tëtï, aŋoot ke ye Padaŋ, lakin acï mɛc piny, acï keek mɛc në Padaŋ. Ku Padaŋ ëbɛ̈n tëdɛn pek en thok thïn, aril në käŋ ke diäk. Padaŋ aril në löŋ, Padaŋ aril në luɔi, ku Padaŋ aril në tɔŋ. Kë pan Padaŋ ee tök. Padaŋ ëbɛ̈n tëdɛn pek en thok thïn, kë pan en ee tök. Luɔi bï en yic mat, bï e thok mat, bï tök looi, yen ake Padaŋ banda. Baden, ke Padaŋ yen wël tëdɛn pek en thok thïn ëbɛ̈n, ee tök aya. Piɛth tëde Padaŋ, acï Padaŋ yen wël. Nɔn thiin tɔ̈ wok, na kööl kan yic, këdït, ka wë thɛɛr ë wɔ yök, ë luɔi raan ëbɛ̈n akɔɔr bï piny ka rum. Wo kɔc rum piny kɔ̈k ëkë, ë kɔc ëbɛ̈n ke ye kaman go Padaŋ ke loor nïïm ku nyuckë. Ka na cï nyuc në run kɛnkë, ke ye bɔ̈ ke thuu, ke ye bɔ̈ ke kɔt, dek jarima dɛn cï looi, ke ye bɔ̈ ke de këdɛn cï nuaan go bɛ̈n bï lim paan Padaŋ, ku cï Padaŋ ë puɔl arɛ̈ɛ̈r, na cï cieŋ ke rɛ̈ɛ̈r ke kɔc, ke pur rɔt ku lueel an, piny ë piɛnyden. Ku ka ke piɛth yen ke bɛ̈ɛ̈i. Ka kɔc cï rac dɔm asa cï man adën ku wok Shuluk. Acïn kɔc rɛ̈ɛ̈r ë keek, acïn pinydɛn cï rum. Ku yen acïn Nuɛɛr aya, acïn pinydɛn cï rum. Lakin wook në looi wok kɔc loor nïïm, ku tɔ̈ kɔc tɔ̈ rɛ̈ɛ̈r ë wook yen acï rɔt looi ke ye mushkila akööl ke. Wɛ̈ɛ̈t de Padaŋ ee muhim, acan ëkööl kakë, wo cï ke, wo lui ke gasab. Wo Padaŋ de wo lui ke gasab. Baden, në thoŋ buny aya wo lui ke hamacu. Wo lui ke hamacu ke da, acie gäm wook. Ila buk looi, buk kɔɔr riɛl. Ku ke ye wo la thueet, ë luɔi ye wo la ke wo pɔ̈k. Ŋɛk acath cathde, ŋɛk acath cathde. Ka na gamku, ku wo thok mat, buk tök looi, ka cïn këde Padaŋ ban. Can Padaŋ cï man wën can alueel aril në käŋ ke diäk. Raan ril löŋ, ku aril tɔŋ, ku aril luɔi, acïn këdɛn de ban. Ku yen akën yen alɛɛc ɛn wek Marbɛk, këduön cäk looi në köölë. Luɔi ca we cin dɔm, ke we mïth ë moc, ku luɔi kë wɛ̈ɛ̈da, wɛ̈ɛ̈da de Marbɛk, aŋiɛc abäk yen luac, abäk yen Paweny. Na ca we yic mat, ke wät wën ye ke lueel an, cï ke nööm wut kec käkë, acï ke Padaŋ be ban, acan bï en ke dɔk nïïm. Wek dam wecin, ku luɔi ke wɛ̈ɛ̈da. Go kënë mithal le benisba la Padaŋ. Kën yen aya dï yekï. Aca piŋ wën ke lueel ënɔ adek majmuat në Marbɛk. Ku kënë muɔny muɔ̈ɔ̈th luɔiden, cï ke piɔ̈ɔ̈th mit röt, kɔc kɔ̈k aye göök cïk bï bɛ̈n në muc tɔ në amɛɛt cït kakë yiic. Acie Marbek etök, atɔ̈u në wuɔ̈r ke Padaŋ yic ëbɛ̈n. Lakin kë ye kɔc en kuc, ënu ke ye kɔc la waac ëbɛ̈n ë cam, ku ë siasa. Ka na dek luɔi cï kɔc dhol awuɔ̈c, ke we ye siasiyin, ku cak röt la luɔi majmua, majmuadun la lim në bäny. Ku cï we la tiaam cï mäthakun la ku le we wuɔ̈ɔ̈r, acie mafrud bak la bɛ̈ɛ̈i, bak la bɛ̈ɛ̈i man abäk ɣɛɛr baai. Ee mafrud bï kɔc në tëde siasa tɛ̈ɛ̈n, ku wuɔ̈ckï tɛ̈ɛ̈n, ku matkï baai. Ku baai, yen aye të ye wo jäl thïn ëbɛ̈n. Bäny ee kɔc kɛ̈ɛ̈k, na cak raan ke wën man dhal aye kɛ̈ɛ̈k. Lakin arɔ̈ŋ bï kɔc tëde bäny, tëde siasa, ku cï bï ɣer bɛ̈ɛ̈i. Ku akënë aliɛm ɛn siasiyin ka wo. Ënu, acï kɔc thou la wuɔ̈c, tëde lek thou wuɔ̈c në bäny, ke yen awuɔ̈c thok bäny kënë cï ɣer ë baai. Kɔc ke ŋoot ke rɛ̈ɛ̈r baai, ku kë piɛth ee kë cï man ka wëthɛɛr lueel, former governor. Acï lueel ëlë Juba tënë yen aye wok atiɛl ben piŋ, ku yen aye wok piŋ luɔi cï kɔc kɛ̈ɛ̈k. Lakin baai acïn raan, acïn raan luui në kënë. Lanu kɔc baai acïn këden thïn ë bäny. Na ye bäny bï yen ke miäk, bäny bï ke lɔ thoweth, abïk raan bɛ̈ɛ̈i raandɛn kɔɔr. Ku acïn yic atem. Yɛn, kɔc acïk jam wën. Ku cï lueel ënu, mu'tamar de Padaŋ akɔɔr rɔt. Bil munasaba mu'tamar acä gɔl cök wek, wek kɔc ke Marbek, ya kɔc ke Korpulus. Madam ca wä nïïm mat ku luɔikï mu'tamar cït ee kënë, ke wo Padaŋ, wo gam luɔi daŋ bï wo mu'tamar looi, mu'tamar bï wöör ke Padaŋ ëbɛ̈n bï ke cɔɔl, ku bï kɔc ëbɛ̈n bɛ̈n, bï wek kɔc ben cöŋ, ku jam kɔc, ku lui kɔc röt ë cït cï man wëthɛɛr cie lueel. Fa kënë acuk piŋ. Ku jam acï kɔ̈u bï bɛ̈ɛ̈r, këdït ke karaba lueel lon yɛn ë cï piɔ̈u miɛt në këdun cäk looi, ku fananin ë mabruk alekum, cäk ë këpiɛth, ku ke ye piny gäm raan, ku ayen mɔ̈k yic. Ku cï Diktor John lueel wën an, former governor acï wä tääu mushkila yic. Lakin bil munasaba acie mushkila. Yen ë ka ye looi cït ë kakë, acï ke looi baaŋ. Ayek looi në wëu. Ku kɔc cït man kɔc cï diɛɛr cakë, të kën keek luöi daamu, acan bï ke diɛɛrkɛn bï ke luöi thejelo, ku bï ke tɔ yök kɔc, ka dek thok, adek kɔc në luɔidan cï ke keek cak. Ku yɛn, ke yɛn rais Padaŋ, ke yɛn cɔl Ramadan Can, kɔc ke fananin, aca ke gam 150,000. Ku në biäk maktab, ya yɛn am kɔn pɔ̈k ë tiaat can kan lɛ̈k keek. Ku abuk lɔ tïŋ. Ade kë nɔ̈k tɔ̈u thandukic yic, ka buk ŋoot ke yïn ku lɛcna. Yɛn yam kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, yen ë manduön ca wɔ yic mat ë mɔ̈k yic, ku acï rac, na mat wɔ yic wɔdhie, ka cïn raan cï kërac de piŋ, lan wo ril në käŋ ke diäk. Shukran jazilan. Yök buk jäl la wo mit puɔ̈th. Läŋku, Bɛ̈nydït Yecu, yïn acuk leec, yïn acuk dhuɔ̈k nhiam në thathiin kënë, në amatdan në miɛt puɔ̈u wën cï rɔt looi, yïn alecku na ajuɛɛr ën cï rɔt looi, Bɛ̈nydït. Akut thiɔ̈k kën abɛ̈r yök kï thiëc, Bɛ̈nydït, acan ku bï ke juak në täŋ path. Bɛ̈ny ke nyïny path, Bɛ̈nydït, nyïny bï kek käk path aa looi, bï kek akut aa bɛ̈ɛ̈i, bï ke kɔc aa bɛ̈ɛ̈i atök, Bɛ̈nydït. Kak wuɔt cïk bɛ̈ɛ̈i ëbɛ̈n acuk ke tɔ̈u në cin, amat ën abï looi, Bɛ̈nydït, na ajuɛɛr kën abuk tɔ̈u në cin, jäl ën bï wok jäl ëtɛ̈ɛ̈n, wok acï röt tɔ̈u në cin, wok acï röt gɛi, riɛm de Yecu Kërtho yeku caal në weyiic, Bɛ̈nydït, yen ë ku thiëc bï wok gaar, Bɛ̈nydït, në dhël kek bï wok kɔ̈l athïn. Yen acï jam yïn bï ya tiit në wo në thath thok ëbɛ̈n, yen ë ku thiëc ba cindun athiëc ba thiëu, Bɛ̈nydït, ba pïu kïn ë ba thiëc bï lɔ nɔ̈k guöp në dɔ̈ɔ̈rdu. Kan ë ku thiëc të nɔŋ ëbɛ̈n në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Nhialic cä wä ril, Nhialic cä wä ril, thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Raan adhil atuŋ la lik aŋɔ̈ɔ̈ŋ ayïn bï cök döŋ laŋ nɔm. Raan cï lueel, wun Mabik, kany thɛɛr aŋic wun nyɔɔr wun adeŋ dït wai ye lual ŋeriɛm, luel Jiëëŋ aguɔp, kany thɛɛr aŋic wun. Raan adhil kum la lik aŋɔɔŋ ayïn bï cök döŋ laŋ nɔm. Raan nin aluɛɛl, kum abëk, kany thɛɛr aŋic wun nyɔɔr wun Deŋ dït wai ë rual kërɛm, luel Jiëëŋ aguɔp, kany thɛɛr aŋic wun. Yïn ë cï guuc boŋ nɔm acïn kë piŋ. Thɔn wun Deŋ acie lueel abï gam nyɔɔr cɔl ya, abë wun ŋoot. Wään cän ë thööc nhial ɛn cïn nɔm jɔŋ. Ye guuc boŋ nɔm acïn kë piŋ. Thɔn wun Deŋ acie lueel abï gam nyɔɔr cɔl ya, abë wun ŋoot. Wään cän ë thööc nhial ɛn cïn